Hallelujah! Hallelujah! A zan thumnak tiang Bawipa nih a kan zaangfah i amah bia cawng kho dingin hi bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu a hmasa bik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan caan hmannak aa thleng lai lo. Kanmah le kan caan hmang cio dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Keimah nih a hramthawk Baibal cacang, Baibal cathiang ka van rel lai. Cu khawh dih hnu cun kan zatein kan dir hna lai i pum amhnak kan nei te hna lai. Tuzan caan tlaitu hi upa Tum Sang a si. Cathiang ka relmi, cathiang rel dingmi ka van rel lai. Salm fungza le fung 19 caang 18nak na nawlbia chung i a ummi khuaruahhar biatak kha ka hmuh khawh nakhnga ka mit ka auter ko. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan zaptein kan dir hna lai, pum apnak kan nei hna lai. Kan kut kan thir lai, hallelujah voi thum kan au hna lai i tuzan thawngṭha chimtu pa hi kan siapa ca siseh pumpak kan ca cio ah thlacamnak in ap hna usih mu. Kan zapten hallelujah voi thum. Hallelujah. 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 Thiang ka pa. Van le vawlei uktu ka Pa, zeizong vialte cungah nawl neitu ka Pa, a hmasa bik ah na min thangṭhat in ko seh. Sunpar lianngannak le upatnak cu nangmah ta si ko seh. Ka Pa, na fale na kan dawt, na kan zaangfah i ka Pa a zan thumnak, ka Pa bupi bu khursaih zong naih kho ding in bantukin caan ṭha, caan sunglawi na kan pek ca zongah na sinah lawmhnak bia kan chim ka Pa. Ka Pa, minung nih khua kan khan lai, sihmanhsehlaw a donghnak bia neitu cu Pathian a si tiah Cathiang chungah kan hmuh bantukin ka Pa, nangmah nih na kan dawt, na kan zaangfah i ka Pa, a zan khatnak in a zan thumnak tiang Thiang Thlarau nangmah nih lam na kan hruaimi kan hmuh tik zongah na cungah lawmhnak bia kan chim. Ka Pa, tuzan in si lai, thaizan in si lai, kipzan in si lai, zartizan tiang caan kan hmang lai. Nangmah nih kan telpi kan umpi. Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Culawng si lo ka Pa, tuzan ah ka hin na fapa nih a chim lai dingmi na bia zong nangmah nih a hmurka leidang hmang law thaw kan chuahpiak ko. Tuzan ai ka hmun a rami kan nunnak kan pumpak pakhat cio ah nangmah nih ka Pa na bia in kan pemter law kan hngalhter ko tiah zaangfah kan nawl. Sunpar lianngannak le patnak cu nangmah ta si ko seh. Kan caan a hram thawk in a dongh tiang Thiang Thlarau nangmah na kut chung kan in ap. Lawmhnak chim buin thihnak in a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Tuzan a ra khomi nan dihlak Bawipa thluachuah in pe hna seh. Thangṭhatnak le kan kal hlan tiah kan pawng ka ummi kan chawnh ta hna lai i na lawng ti lo hi Jesuh ham ciami na si tiah rimai vun pe ta usih. Na orhlei na kehlei ti kha vun chawnh ta law na lawng ti lo hi Jesuh ham ciami na si tiah vun ti ta tuah. Hallelujah, hallelujah. Ahohmanh kan lawng ti lo. Jesuh ham ciami kan si. Hallelujah. Cucaah vancung member kan si timi hla tein kan dihlak Bawipa kan thangṭhat hna lai. Van Kanaan ram panin thlarau hruaimi kan si. Abraham, Moses he van hawl kan hmang cang lai. Minung i ṭial chommi lei member si loin Pathian. Chikkhat te na nunnak te vun ruah ta seh tiah ka duhmi cu zeitluk in dah mansung na si i zeitluk in dah a sunglawimi na si timi vun i ruah ṭhan hmanh. Zu na din ruangah maw, sualnak a phunphun na tuah ruangah maw, nangmah le nangmah kei cu san ka tlai lo, zeihmanh ka si ti lo tiah lungdong in na um sual maw, dawmi le nau hna? Bawipa nih tuzan ah na nun an thlen khawh rih ko. Thisen in cawkmi fanu fapa na si. A sunglawi tukmi na si caah hi na nunnak hi a donghnak a si hrimhrim lo. Bawipa nih na nunnak an thlen sisi ahcun khuaruah hi Bawipa nih an mang ve te lai. Cucaah Bawipa nih a tuah khawh lomi zeihmanh a um lo. Na minung sinak in na tei khawh lomi vialte Bawipa sinah rak pe law Bawipa nangmah nih na tuah khawh caah Bawipa nangmah kan zumh tiah Bawipa a tuah khawh timi hla tein kan dilah Bawipa kan thangṭhat ṭhan lai. Oh, harsatnak ka tawn caan beidong i ka um lio. Harsatnak ka ton caan beidong in ka um lio. Tuah ding hal loin kun in ka ṭah lio ah. Bawipa chawnnak aw nem te nih. Bawipa chawnnak aw nem te nih. Thilrit phur in Thilrit phur in thabami. Ka sinah ra. Ka sinah ra. Dindaihnak cu kan pek lai. Dindaihnak cu kan pek lai. Harsatnak vialte cu thluachuah in a canter i. Ka ṭahnak aw te zong. Ka ṭahnak aw te zong. Lawmhnak in Lawmhnak in a ka thlenpiak. Bawipa kut ṭhawnnak thawngin. Bawipa kut ṭhawnnak thawngin. A si kho lomi A si kho lomi um lo. Nitin in na min thiang kan thangṭhat. Bawipa tuah khawh, a tuah khawh, tuah khawh lo ngei lo, thihnak tei na tho ṭhan. Bawipa tuah khawh, a tuah khawh, lungrethei buainak tei khawhnak zong na ka pek. Na innchungkhar buainak ruah lo in Bawipa nih a tuah khawh ko timi zumhnak te. Harsatnak ka ton caan beidong in ka um lio. Tuah ding hngal lo i. Tuah ding hngal lo i. Kun in ka ṭah. sinah an ka lung a dong. Ka nupi zong Bawipa minung sinah an ka lung a dong. Ka vapa zong Bawipa siseh, ka fale zong siseh, minung sinah an ka lung dong cang ko hmanh sehlaw Bawipa na tuah khawh ko tiah ka zumh tiah kan dihlak tein van le a kut thlir khomi paohpaoh nih Bawipa nangmah lawnglawng tuah khawhtu na si. Minung sinak in beidong cang ko hmanh sehlaw Bawipa nangmah nih na tuah khawh ko tiah ka zumh ko Bawipa. Cu tak innchungkhar nangmah na kut chungah kan pek. Ka vapa, ka nupi, ka fale kan innchungkhar na kut chungah kan pek tiin kan dihlak te Bawipa a tuah khawh timi tiin voi khat te kan thangṭhat ṭhan lai. Bawipa a tuah khawh, a tuah khawh, tuah khawh lo ngei lo, chinam tei na tho ṭhanmi. Bawipa a tuah khawh, a tuah khawh, lungrethei buainak tei khawhnak song na ka pek. Bawipa a tuah khawh. Bawipa a tuah khawh, a tuah khawh, tuah khawh lo ngei lo, thihnak tei na tho ṭhan. Bawipa a tuah khawh. Bawipa a tuah khawh, a tuah khawh, lungrethei buainak tei khawhnak zong na ka pek. Lungrethei buainak. Lungrethei buainak tei khawhnak zong na ka pek. Amen. Na ti la Bawipa nih. Sile hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian ṭha tuk i tuzaan a zan thumnak zong tlamtling tein tu bantukin Pathian bia ngai kho ding le amah thangṭhat kho ding caan ṭha caan sunglawi kan hmuh ṭhan caah kan i lawm tuk ti kha Pathian sinah lunglawmhnak van chim ṭhan kan duh. Hika tlamtlin khawhnak hnga ding caah a rak rami zumtu Khrih nu le pa u le nau nan dihlak cung zongah kan i lawm. Kanmah Khrihfabu lawng si lo, bu dang in hmun dangdang ka dang zong in a rak rami vialte hna nan cung zongah kan i lawm i nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Hihi CEBC Khrihfabu ca lawngah kan tuahmi si lo i kan community ca hrimhrim an siseh ti kan duhmi si i hmailei zongah hi community hoih in kan tuah peng la. Cucaah cun kan hi rak ra peng uh ti kha sawm kan in duh hna. Cun hi lio caan ah online in a rak i telmi hna zong nan cungah kan i lawm. I Indianapolis i a ummi nan si a si ahcun online nan zohnak in a hmun i nan rat ding kha kan in sawm deuh hna. Pathian biak hi a langtlang i cuanh i ngaih sawh lawng si lo i Pathian biak cu fellowship bak si. Zumtu mi hna mipum bak i hawikom khi si caah hin online i a ruang tampi ruangah damlo ruangah a ruang tampi ruang i kan rat khawh lo ahcun theihthiam si poi lo. Sihmanhsehlaw a ra khomi hna na si ko i hika hmun i a pha kho ding a dawntu a um lem lo ahcun ka te hin Khrih ah na u na nau zum te hawi he hna rak ra ve law hmun khat ah Bawipa thangṭhat ṭi si, thla hna cam ṭi si, i hmu hna si, i tong hna si, i chawn bia hna si, a bia ngai hna si, i hawikom hna si ti kha sawm kan in duh hna. Niruk ni zan tiang a si lai caah rak ra ding in online mi zong kha sawm kan in duh hna. Tuzan caan ah hawi thar a sawmmi kai tuzan ah hawi thar ka van sawm timi paohpaoh a sawmmi paohpaoh nan kut thlir tuah hni ko. Kai tuzan ah hawi thar ka van sawm khawh bak he timi nan fale an si zongah, nan nupi nan pasal si zongah, ho ho si zongah ah nan ṭhahnem kha ṭha tuk, kan i lawm bak. Thaizing thaizing zong hei van sawm kho hna u law kan duh ngai ti. A chimi kan chim khawh lo man ah sawm tal maw zeital an santlai tu a si law kan i lawm ti kha lunglawmhnak van chim kan duh ṭhan mi si. Tutan an kai lawm ngai mi pakhat cu zei si ti si ahcun kan sia le te pahnih cungah a si. Kan sia le te pahnih nan theih bantukin an i manh lo ngaingai in schedule hi a cet ngaingai i anmah midang an si lo, kanmah bu hin si ko i cucaah cun vaya a. Cu ṭin tein a luan ciami kum in kan rak booking cia hna i an pahnih tein hmunkhat te caan a kan pek ṭi i cu hlan ah cun hika te hin tuah kan i tim. Hika te hin tete hin tuah ko si ti kha kan i timhmi si ko. Le nikhat ni zan in nithum ni tiang hrawng ma karlak ah hin Mirang holh le Lai holh khi cawh pah in kan fale ngai ṭhup te hna si ti kha kan ruat nawn nain cucu kan saya le te pahnih he kan van i ton tikah bia kan van i ruah kan van i ruah deuh ah anmah nih ruahnak an van chuahmi si thlarau chimnak si lai tiah ka zumh. Mah cucu an hun chuahmi cu ziah hmun kan neih ko ṭung. Khi ka lei ah Mirang in i tuah seh law ka lei ah Lai in i tuah seh law kan pahnih tein khattelei ah thawngṭha kan chim ve lai le a ṭhat ṭung lai ti kha ruahnak an chuahmi si. Ah cucu Pathian chim si lai kan ti kan tha tho ngai a ṭha tuk kan ti. Cucu tawlreltu ṭuanvo ngeitu hna le pastor te hna le ka hmun ah committee pawl nan van kan ceihpi ti hin nan kan tuahpi i a ṭha taktak. Zan khatnak kha hika lei hi 225 nan si i kan fale kha 373 an si. An zapi fan ah zaruk kan si. Cu dih hnu ahcun zahan zan kha 460 reng lo ka khin an si. Hika zawn hi oh sorry 560 reng lo an si. Hika hi kan van i fonh hna ah khan 865 reng lo kan si. Cucaah 900 dengmang cu kan si lai a cung le a kemkik lo kan rel khawh lomi kha um pa ai choklet mi zong cu kan tam pah ca mu. Cucaah cun kan ṭhahnem ngaingai tu zan hi kan tam chinchin rih lai tiah kan zumh fawn. Le cucaah cun keimah nih cun ka ruat i a nan zia ka theih cang. Fale he nu le pa he tuah ṭi hi nan rak ziak tuk. Cucaah cun hi hnu hmailei cu keimah duhning le bang ah cun kum thum khin kum sarih karlak khi a dang ah chia rih si la kan tam deuh rih lai tiah ka ruah hoi. Cucaah cun hmailei le bang hi cu hi te bak hi tuah hau ti hi ka ruat he. A zei si hmanh ah a ṭha tuk. Kan fale zong zalong tein mirang nan ngai kho. Nu le pa zong ṭha tein kan ngai kho i a ruang tampi cu voidang cu thawngṭha ngai kan duh zongah kan fale hna zoh hoh tikah kan ngaih khawh lo caan tampi um le mu. Kha caah khan atu cu kan pahnih caah a ṭha tukmi si. Hi zong hi Pathian chimh si tiah ka ruah i kan i lawm taktak. Khi ka lei ah hin keimah le director pawl ho in ka lei deuh an caan kan hmang. Cheukhat pastor le ka lei paoh hin tihin pastor zong kan i ṭhen, director zong kan i ṭhen i te kap khat kap khat in kan umpi hna i a tangmi zong cu ti deuh cun kar kan hlang te lai. Nan fale pawl zong khi kan in chiahmi hna zong hi an tha tho ngai te tu nai zong ka kon chimh hna. Nu le pa hi nazi pakhat reng lo pakhat hrawnghrang phungchim ngai ahcun kan celh huaha lo i kan fale hi ka zoh hna i nazi pakhat le minute 15 ti bantuk nazi pakhat reng lo siasai lo nih phungchim le ka zoh hna i an boring hnga maw ti an boring bak lo. Tha tein nazi pakhat reng lo thawngṭha an ngai i an nih cu Bible ca nih ken dih khoi Bible ca ken mi nan kut thlir tu au zaangfahnak tein an in tei hna. Bible ca an i ken, notebook an i ken i ṭha tein no an lak i mah kha a dih hna khan an va piah cu siasai lo kha an va piah i ka hei chim duhmi cu khatluk tiang khan kan fale pawl zong hi nan thlacam piaknak thawngin tutan ah hin tampi na hlawk lai tiah kan zumh ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun van keng thluahmah rih hna u, nan fale zong ra thluahmah hna seh. Hika i ummi kan fale tete a ngam deuh lomi zong an si i karlak ah ka lei hin kan chiah ko hna nan ti le a herh ning siam remh te ko u law ti kha hika hmun ah van langhter ta kan duhmi si. Hi tlamtlinnak hnga ding caah biatak tein re theimi AV lei AV hi kap hnih si. Hmanthlatu vialte video zeitu lai thlatu vialte na mitthlam van cuanter u law an dihlak nan re thei ngaingai. AV lei hi music lei cakho cun hlacawng pawl ti bantuk vialte hmaan kan thlatu cakho cun hi kap hnih in kan himnak dingah zeizong vialte ṭuanvo latu Khrihfa upa hna ti bantuk cun hika i committee hna ti bantuk cun pin lei ah kan mino vialte ti bantuk retheimi vialte hna nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk. Culawng si rih lo, a bik in tutan i tlamtlin khawhnak hnga cin cik i thla cammi han rak um peng ve. Nazi pakhat te maw ti bantuk i thla cammi han um peng hna i cu hna cung zongah cun kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak Khrihfabu ai on chim kan duh. Hi pin zongah hin nan thlacamnak in a tang rihmi kan caan zong rak ap cio la. Tutan ah ahohmanh kan i tel khawhnak lam cio tel cio hna sih. Thlacamnak zong rak tel cio hna sih. Thawhlawm kan thawhmi te zong tel cio hna sih. Cakho cun volunteer in kan ti khawhnak zong tel cio hna sih. Sushi tuahmi, thingthei tuahmi, lawipa hna duak dah ka tangmi hna nan um ahcun kha nan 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 tuahmi bu khat bu hnih hna cu nan duh le put khawh si. Zeicahtiah cun hika i ummi pawl hi rawi lo bak an tu he an cinh le hi dih hnu ah hin zanriah an va kawl chom ti hrawng hrang an si le mah kha thingthei te hna nan hei put hna, sushi hna nan pek hna cun mah kha atu i retheimi pawl te zan ah an rawlṭam zan lei in rianṭuannak hna an lawi an tang be tu hi an cawl cu amah ei mu kha kha kan hauh hramhram hna cu si lo. Peknak hna nan theih lo sual ah innka kan on piak bia hna si mu. Cu si ka kha i tel cio hna si ti kha nan dihlak sinah hon chim hon langhter ta ka duh. Tutan ah kan cawnpiaknak he pehtlai in atu cacawn atu hi nithum ni zan si thaizing zan amah ning si rih lai. Ningani zan hi ningani hi chun in kan thok ṭhan lai. Chun nazi pahran 12 si lai i rian ṭuan mi zong khon hal kho mi nan um le ṭha chinchin. He ka hmun hnih ah kan i ṭhen rih lai. Ningani hi kan fale te hi siang nan kai lio si i a kai lo i a kai a ra khomi mino zong an um lai caah a ra khomi vialte caah kan tuah ṭhiamṭhiam lai. An um lo hrat le siasai lo hi ka hin a hong ra ve te lai i atu ning te cun hi program ning te ning ani zong hmun hnih in tuah kan timh ko hi ti kha nan sin zongah chim ta kan duh mi si. A donghnak bik ah hihin van chim ta ka duh. JD Gear timi pa hi atu lio ah cun minthang ngaingaimi vawlei cungah atu lio minthang ngaingaimi pa discipleship ca zong tampi a ṭial i zul kong zong tampi a cawnpiak i a chimtu pa nih a chimmi bia hi hi si. Thawngṭha chim timi hi ṭha tein Pathian bia a cawng i degree sangsang ngai Bible ca a lu a taw pawl a let dih i a theimi pawl pastor pawl ti bantuk le saya te ti bantuk le siloah evangelist pawl chim ding lawngah nan ruah e ti a si lo ti. Thawngṭha hi Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka Bawipa a si ko tiah a zum vemi hna paohpaoh nih cun Jesuh Khrih thawngṭha chim ding kan dihlak rian a si ti. Zei ruangah dah America Khrihfabu hna zei ruangah dah nihin ah zumtu decline kan tlak lengmang tiah cun thawngṭha chim hi evangelist pawl le pastor te le Bible siang kaimi pawl kha hna pawl chim ding lawng kan ruah caah a si ti. Zumtu Khrihfabu lamkaltu Khrihfabu kan zoh tikah an dihlak in thawngṭha karhnak kha an i hmaithlak caah an dihlak pi Bawipa an thawchuah hna e a ti. Zumtu mi hmasa vialte hi member zong thawngṭha an chim e a ti. Cucaah tutan i zarhkhat chung i Pathian bia kan ngeihmi hi nan i nohmi hi tam tuk la tiah ka ruah. Thazaang nan lakmi tam tuk la tiah ka ruah. Nan hon fianmi zong tam tuk lai tiah ka ruah. Cuzi nanmah theihnak tiang lawng dong loin nan company i bu dang pa maw kanmah bu zong maw nan kehlei nan orhlei ummi tel kha sayapa te nih a kan cawnpiakmi chung ka thazaang ka ngah tukmi kan chim ve ta lai tiah rak ti hna ulaw motor in nan kal pah zong hmanh ah ka duh tutan cu mi kong ceih lo in zei kan ti hnga thawngṭha ka ngeihmi thazaang ka lakmi kan chim ta ko la van ti hna ulaw cun tu zarh chung cu sia thla bia bantuk i lak a si ahcun nan Facebook zongah khan thazaang nan lakmi hna kha van post te ulaw nan nih khi like tu tampi nan ngei chaw khan ha tal nih khan na post mi te tal nih khan thazaang rak la ve tuah hna seh la thawngṭha hi nan thi khawhnak lam in chim cio tu a si ti kha sawm kan duh hna. Nan fale nan chungkhur khar lawng si loin nan social media platform tiang hin nan umnak kip te ah hin thawngṭha hi kan theihmi kan ei cuahmah mi hi share ve hna sih. Kan chim deuh deuh ah khin dawh kan i cinken deuh cu kan chim deuh deuh ah kanmah hi thazaang kan la lila. Tutan i zarhkhat chung bak Pathian bia kan ngeihmi a sunlawi tuk cah hin nangmah chung lawng ma thihter lai ci dihter lai ci midang zong hrawm ve tua ti kha tuzan caan thazaang pek le sawm kan duhmi hna si. Kan i lawm tuk. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Amen. Baibal Cathiang kan rel ta hna lai. Korin kuat nih dal kua caang ruk in caang sarih tiang. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thlet ning cio in rak tho u. Nan thawh tikah ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Kan dihlak thla cam hna u sih. Hallelujah Bawipa kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Thangṭhatnak, sunparnak le ngannak vialte Bawipa zungzal in zungzal tiang nangmah ta si dih ko hna seh. Na dawt na zaangfahnak, na velngeihnak a lianngan bikmi ruang ah Bawipa nangmah nih nunnak damnak na kan zaangfah lawng si loin Bawipa caan ṭha caan sunglawi na kan pek i tuzan a zan thumnak program tiangah minung hi zat hika Bawipa na thawngṭha ngai kho ding le nangmah thangṭhat kho dingin Bawipa lam na kan hruai caan na cung kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa hika kan rat tikah nangmah nih thluachuahnak na kan pekmi chaw le va cio chung Bawipa thawhlawm kan rak put cio cang. Bawipa hi thawhlawm hi thlarau tlau na ka hram ah a rak pumkhawmtu chaw le va le Bawipa na sunpar na lianhngannak ca nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko. Bawipa ka Pathian Petu pakhat cio cung zong na thluachuahnak tlung ko seh. Bawipa hnek chum le Bawipa lungtho lo si loin lungtho tein rak pu u. Lungtho te a rak pumi cu Bawipa nih a dawt hna ti bantukin na cathiang kan rel bantukin Bawipa pakhat cio nih Bawipa lungtho lo si loin Bawipa lungtho tein nangmah hi kan in pek i na kan kamhmi Bawipa na dawtnak hi a tingco ciomi kan si khawhnak kha nang nih thaw kan chuah ko. Ka tang rihmi kan caan le kan program vialte na kut chung kan in chanh. Khamhtu Bawipa Jesuh min na sinah lawmhnak he thla kan cam. Bawipa kan Pathian. Amen. Ka caah Bawipa a ṭha timi thangṭhatnak hla si lai thazaang la ṭi dingin kan sawm hna. Kan nunnak zoh ṭhan ah lunglawm a har tawn e. Harsatnak le buainak hna nih nitin an ka zelh tawn. Bawmchan khotu um lo bangin thinlung a ṭap tawn e. Bawipa kai ruahchannak bel an nung zungzal. Ka. An piaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak kan nei. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan pastor Sia Thleng nih lunglawmhnak bia van chim cang caah ka van i rinh ko ka chim ti lai lo. Atu caan cu thawngṭha chimtu a salpa sawmnak caan si lai kut kut bengh bu in sawm hna usih. Hallelujah. Sunglawi tukmi caan ṭha Bawipa nih a kan zaangfah. Ṭhangphawhnak program a zan thumnak tiang lam a kan hruaitu kan Pathian min hmasa bik thangṭhat um ko seh. Sunpar liangannak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Tuzan kan i pum khawhmi hi Bawipa thawngin a si. Jesuh thawngin a si. Bawipa nih lam a kan hruainak thawngin a si. Cu lawng si loin kan i ruahchan ning in kan nun pumpak pakhat cio ca i thlarau lei ah nun hlawknak thluachuah hmuhnak caah khan a si. Ṭhanghphawhnak nun thlennak caah khan a si. A zawmi nih damnak an hmuh i a lung a dong a tha chiami nih ruahchannak thar zumnak ṭhawnnak thazaang thar he Pathian lei ah a tlu cangmi nih thazaang thar in nun thar in kalan ṭhannak ding ca i cucu kan i tinhmi cu a si. Cu ṭhanghphawhnak taktak nun thlennak le damnak cu minung nih tuah chom a ngah lo. Minung nih kanmah te i lak khawh miphun zong a si lo. Bawipa nih a kan pek lawnglawng i kan hmuh hnga dingmi thluachuahnak a si. Damnak siseh, nun thlennak siseh, kan chim lengmangmi ṭhangphawhnak revival taktak zong Pathian thlarau ṭhawnnak rian a ṭuan lo ahcun program cu a tlamtling ko lai, a caan a va dih ko lai nain nun ah zei thazaang hmanh kan hmuh lai lo, nun thlennak zong um fawn lai lo. Ka zoh lengmang i Khrihfabu nih siaherhnak he khoika paoh mah le bu cio caah thlacam natnak he crusade cu an tuah cio. Kannih evangelist kan si bantukin kanmah zong siaherhnak nganpi he zawnruahnak in nun thlen cio hna seh ti duhsak piaknak in thawngṭha kan chim ko. Nain mi kip zumtu kip biakinn a rami paoh kha an i thlen hlei lo. Aa thlenmi an um, a piangtharmi an um, aa thleng lomi mah sining kel peng in a tlung ṭhanmi an um ve. Tuzan ah zei ruang ah dah cucu a si timi thukpi in kan cawngṭi tuah lai i kan ruatṭi tuah lai. Thawngṭha ka chim hlan ah tuzing ka nun i ka tonmi te tati tawite ka van khan ahcun tuzing hi ruahlopi in deilei 3 le minute 5 kai ṭhang. Kai ṭhang i cuticun aw vai ah zungpu in kal duh ah si men lai ti ka van i ruah. Hngelh ṭhan kai tim. 3 le 15 cu minute 10 hrawng van um hnu cu kaa hngelh kho ti lo ai. Kai zuam len zong ah a nga ti lo. Ka chim dingmi thawngṭha he pehtlaih zong in ka ruat pah i a donghnak cun a hngelh khawh lo ve ve ah tho ko ning law Pathian he caan i lak seh law tuzaan kong he pehtlai siseh hika tutan crusade kan tuah cuahmah mi kong zongah Bawipa sunparnak caah Pathian tu he caan hman ko ning tiin 3 le 15 bakin Pathian he caan ka hmang. Zingka Pathian he caan hmang i cu a nuam bak ko. Ka fale siangkai an thawh lai caan tiang kha si. Cuticun ka thinlung a cawlcang ka ti duhnak a si. Ka thinlung a cawlcang. A hlei in ka ruahmi cu Thiang Thlarau le Pathian ṭhawnnak kong deuh hi tuzing ah a ka ruahtir i phundang deuh in khin ka thinlung ah hin thazaang thar ka hmuh ṭhan i nanmah sin zong i chim ding kai ngaih tuk. A chim lawng si loin a tak in na nun hrimhrim nih thlarau rianṭuannak le thlarau ṭhawnnak teh bak seh ti kan duh piak ngai. Na nun hrimhrim nih Bawipa nih an duh piak ning Khrih hnu zultu ṭha si dingin keimah hi Pathian si seh law chim lengmang bawi thlak an i thlen piak dih hnga. Pathian ka si fawn lo tikah duhsak piak len zongah hin cu ṭhawnnak cu ka nei fawn lo tikah thluachuah ka co ning te tu in Pathian bia tu in kan in sawm hna lai. Thinlung innka on bu tein thawngṭha na rak ngaih lai ning caah sawm kan in duh hna. Tuna ka bia hramthawk ka chimh bantukin tuzan ah hin biakinn rat veve, Jesuh hnu zulh veve, Khrihfa si veve ko bu ah zia a theitlai nun zia ai dannak kong hi Peter nun le Judah Iscariot nun in kan cawngṭi tuah lai. Thawngṭha chim tampi nih hin Judah Iscariot nun hi cu tluk mi an chim lem lo. A ruang cu zeihmanh i cawn ding um lo cu maw. Nai Bible cu kan zoh tikah a lak zia na thiam ahcun hngerhte sin man i fimnak va lak a ti. A cawn zia na thiam ahcun na ral sin zong i cawn ding tampi a um. Judah nun chung zong in tlawmpal kan cawng lai i Judah nun le Peter nun an i khahmi Jesuh hnu zulh veve an si ko. Jesuh an cohlan veve ko. Nain Jesuh an cohlan ning ai dang timi khi atu kan chan zong ah hin Laimi biakinn phan veve zeiruangah nun theitlai ai dang timi Judah le Peter kong kan cawn ṭi lai. A donghnak lei ahcun Thiang Thlarau bawmhnak thawngin na van fian te lai ti zumhnak ruahchannak ka nei. Kei hi thawng na chimh lio ah hin a ka ngut takmi tete ka hmuan ka sia a rem lo ngai. Thil dang nak i mah ngutmi ka sia rem lo bik a si. Cucaah kan ṭhanghter lengmang te lai timi zong ralring pek kan duh hna. Ka crusade kai balmi cu ka zia khan theih pah kaw. Cuti te cung van ka chim piak ta ti ahcun hmai khah lo ding na pawng ṭhumi kha van tongh law van chimh ta ko ne. Cuti lo ahcun ngut bu in zeihmanh ṭinpi lo nak sa in cun hriu bu te thong ṭha i thazaang lak i nun thlen in tlun kha ṭha deuh lai mu. Bible in ken ciu ca khin lamkaltu dal li relnak pakhatnak in Relnak 14 tian sau nawn te ka rak rel ṭhan lai. Lamkaltu dal li caang khat in caang 14 tiang. Hihi zei kong na si tiah cun Pentecost ni Thiang Thlarau toipiak hnu ah Peter le Johan nih kut ka daw timi biakinn hmai ah kum 40 lenglo a nu paw chungin chuahka in lamkal khawh lomi pa kha Jesuh min ṭhawnnak in damter hnu ah khin cu kong cu Jerusalem ah a lar ngai. Aho min in dah hi pa hi aho ṭhawnnak nih dah nan damter khawh tiah khin cuticun upa pawl Farasi pawl hruaitu pawl in sual an phawt i an kawl. Cutin Peter cu an tlaih kan ti lai maw, Peter le Johan kha an tlaih. Cutikah Peter le Johan in Jesuh kong kha a chimh hna. Amah Jesuh Khrist ka pei nanmah nih nan thah i sihmanhsehlaw thihnak zong nih tlaih kho peng lo caah tho ṭhan i cu a zummi pawl tete khan tiang kanmah hi si tiah Jesuh min ṭhawnnak in tiin a van chimh i cu thawngṭha Jesuh kong thawngṭha a van thihnak thawhṭhan a van chim hnuah minung thong nga ai thlennak in ai thawkmi kha a si maw. Relnak dal thum relnak 26 hi dal li a cung te kha na van hmuh ko lai. Original Bible ahcun khi khi ai tlaimi a si. Nain Bible lei i ṭuanvo ngeitu pawl an van ṭhen ṭhanmi kha a si maw? Dal thum 29 nak ka van 26 nak ka van rel lai i cu khawh in dal li caang khat ka van thok lai 14 tiang. Cucaah Pathian nih a sal cu a thim i nan sinah a hmasa bik ah a rak thlah Jesuh kha rong thlahnak chimmi si. Cutiin a rak thlah cu nan ziaza ṭhalo kha nan mertak hna i thluachuahnak an pek hna nak caah a si tiah a ti. Ziaza ṭhalo mertak in thluachuah conak ding ca tu ah Pathian nih a fapa Jesuh cu nan sinah a rong thlah hmasa bik a si ti. Cucaah thluachuah conak ding ca kan theih ciami si kan ziaza ṭhalonak mertak hau timi kan sualnak kan i ngaihchih hau timi cu ngakchia tein kan rak theih lengmang mi a si. Relnak pakhatnak dal li caang khat. Peter le Johan cu mizapi kha bia an chimh lengmang hna lio ah khan tlangbawi hna le biakinn cawngtu pawl bawi le Sadusi mi hna kha an sinah cun an rak phan. Lamkaltu pahnih hna nih khan mizapi cu mithi mi kha thihnak in an tho ṭhan lai, zeicahtiah Jesuh kha thihnak in a tho ṭhan cang i cu nih cun mithi mi kha nunnak ah an tho ṭhan lai ti kha a fianter tiin an cawnpiak hna caah an cungah khan an thin a hun ngaingai a ti. Hruaitu pawl maw, Saduse pawl, Farasi pawl, phungbia cawnpiaktu saya le a tlangtlang a lu le pawl hi an thin a hung. Ka ruah le anmah chan lawng si lo hi atu kan chan zong hi mah zumh ning mah doctrine si lo ahcun thinhun mi an tam ngai rai. Online zong ah khin pakhat le pakhat i chua lengmang ko kha nan theih ko lai. Mah pom ning, mah zum ning, mah doctrine ning si lo bak ahcun a kan ṭhuat mi tam ngai. Keimah zong ka ton bal ko. Le hnu deuh ka van chim te ka van pe dih ko lai. Relnak pathum. Cucaah an tlaih hna i cu ni cu a tlaih a tlai nawn cang caah khin a thaizing tiang thong ah an thlak hna. Sihmanhsehlaw an chimmi a theihmi mi tampi nih khan an zumh i an dihlak in thong nga hrawng an hun si a ti. Ka ruahnak nih a phan lo. Kanmah chan lio bantukin atu i sound system an nei lo. Minung thong nga timi a tlawm lo rakaw. Minung thong nga chim lo i minung thong khat hmanh akaw zapi thei ding i bia von chim speaker tel lo sound system tel lo i cu a fawi bak lo mi a si. An chan lio i zeitin chim in an chim hnga aw ka chim duhmi Thiang Thlarau rian ṭuannak a si. A aw a thang tuk ruang le a au khawh ruang ah si lai lo. Thiang Thlarau nih an thinlung ah rian ṭuan. Cu minung thong nga nun thlentu Jesuh Khrist zumhtertu Thiang Thlarau ṭhawnnak a si. Cu Thiang Thlarau rianṭuannak cu atu kan chan i kan biakmi, kan zumhmi, kan sin i rianṭuanmi thlarau he zeihmanh ai dang lo. Ai khat bakmi kha a si. Minung thong ah thlen khawhtu Thiang Thlarau na nunnak na innchungkhar ah rianṭuan ve ahcun na nunnak zong ai thlen ve ko lai. Na innchungkhar zong ai thlen ve ko lai. Hallelujah! Ka van pe rih lai. Minung thong nga bak an i thleng ti kan hmuh khuaruahhar bak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thaizing ahcun Judah mi hruaitu hna le upa hna le phungbia cawnpiaktu saya hna kha Jerusalem ah khan an i pum. Cuka ahcun tlangbawi ngan Annas le Caiaphas le Johan le Alexander le tlangbawi ngan innchungkhar chungmi midang dang zong kha an i tel a ti. Lamkaltu hna kha an hmai ah an dirter hna i mah hihi zeitindah nan tuah? Zei ṭhawnnak dah nan ngeih? Aho hmin dah nan hmang? Tiah an hal hna. Cun Thiang Thlarau in a khahmi Peter nih cun a leh hna i ka nolh ṭhan lai. Thiang Thlarau nih a khahmi Peter nih cun a leh hna ti. Silet Peter zei in a khah kha? Thiang Thlarau ṭhawnnak in a khat. Van i cinken te ka zawn te zong Peter Thiang Thlarau ṭhawnnak in a khah i a leh hna i mizapi hruaitu hna le upa hna a beimi pa cung i thil ṭha tuah a sinak kong le zeitindah damter a sinak kha nihin ah hin nan ka hal duhmi cu a si ahcun nannih nan dihlak le Israel mi vialte dihlak nih nan hngalh awk cu hi pa damter hi pa dam sin sial a ka harh hoi. Zan fating te biafang pakhat cu ka hmuh lengmang ko. Zeitin? Sin hin here, right? Hi pa dam hin here tein nan hmaika a dir khawhnak cu Nazareth khuami Jesuh Khrih nannih nih nan thahmi Pathian nih thihnak in a thawhter ṭhanmi a hmin ṭhawnnak thawngin a si. Cathiang nih inn satu hna nih zei ah nan rak rel lomi cu lung santlai bik ah a cang tiah a timi kha Jesuh hi a si. Amah thawng lawnglawng in khamhnak hi hmuh khawh a si. Zeicahtiah vawlei cung dihlak ah hin a kan khamh khotu ding min dang zeihmanh a um lo tiah a ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Jesuh lawnglawng a kan khamh khotu, Jesuh lawnglawng a kan damtertu, Jesuh lawnglawng a kan thlenpiaktu, Jesuh lawnglawng thlarau in a kan khahtertu, theitlai ṭham tlaiter khotu a si. Kan Bawi Jesuh a min thangṭhat ko seh. Min dang a um lo. Jesuh pakhat lawnglawng hi zeizong vialte a tawhtlaitu a si. Riannak 13 biaceihtu hna nih Peter le Johan cu ralṭhat ning kha an hmuh i fimthiamnak zeihmanh a ngei lomi mi sawhsawh an si ko ti kha an hngalh tikah an khuaruah a har. Khi tikah annih cu Jesuh hawikom an rak si ti kha an hun hngalh. An ral nih le a ṭha em em. Mirang version ahcun an educated and untrained man ti zeihmanh fimthiamnak le training ngeih lomi pa men an si ko lo maw, ngatlaitu men an si lo na, ziah hi tluk lawmmam in an ral a ṭha i cu lawng si lo i hi hna hi Jesuh hawikom an rak si timi tetti an nei fawn a ti. Relnak 14 Peter le Johan nih an damtermi pa kha an sinah cun a dir kha an hmuh ko caah annih zeihmanh an chim kho lo a ti. Minung le kap cun sual phawt an duh ngai nain tetti an nei. An min hmuh hrimhrim ah kum 40 chung a dam lomi pa a dam timi an hmuh. Cu pinah minung 5000 a thleng. Cun Peter le John cu Jesuh hnu zultu a si ti kha an hngalh fawn caah zeihmanh an chim kho lo. Cucaah hin an ṭhihpheih hna i Jesuh min in cawnpiak hlah, Jesuh min in bia zong chim hlah tiah an ti i Peter le Johan an leh ṭhanmi cu nanmah bia ngaih i maw aw si lo le nanmah bia ma kan ngaih deuh lai, Pathian bia ma kan ngaih deuh lai timi cu nanmah nih ruat ko u ti. Kannih nih cun kan hmuhmi le kan theihmi, kanmah bangin kan tonmi, kan tehmi cu chimh lo in kan um kho lo tiah ralṭhat bakin an chim ko. Cuka zawn ah ka hmuhmi tete pawl zeidah si tiah cun hi tluk in kum 40 chung a dam lo, dam lonak hmanh in a ke a zeng caah a kal khawh lo i biakinn hmai ah puak chom in a ra lengmangmi pa cucu a von dam tikah i lawmhpi bak ding cu a si nain ti a si tak e. Cu pa hitihin kutdaw pa hi bantuk dirhmun in damnak hmuh kawh lunglawmh um ngai ti tu in i lawmpi loin sual lehlam a kawl. Cucu zei ruangah taksa minung sinak kha a lang cang. Sual le lam an kawl i heh tiah zeitindah sual kan phawt lai dan kan tat lai ti lam tu kha an kawl hna. Nain Peter le Johan Thiang Thlarau in an khat caah cunglei rami fimnak in an khah caah minung fimnak le cunglei rami thlarau fimnak a zeitin hmanh tei khawh si lo. A dok lei ah cu thlarau fimnak a ngeimi minung phun le cun vawlei fimnak a ngeimi phun hi ai dangnak ka van langhter ṭhan te lai. Hitin biahmai ṭhi bantuk ka van chim cia tuah lai. Vawlei cungah fimnak thiamnak a phunphun a um. Cawnnak ruang i ngahmi fimnak a um ko. Motor remh thiamnak fimnak na cawn ahcun na remh thiam ko lai. Vanlawng mok thiamnak fimnak kan ti ko lai cu. Khrihfabu ṭhitsuai ning fimnak. Cuticun fimnak le thiamnak hi a phunphun a um i a cawng deuhmi nih cun an cawngmi lei hoih in cun an thiam hrimhrim ko lai. Zei kong deuh zei, zei lei paoh te khi a si. Tuzan i rami vialte zong keimah ka thiam lomi a thiammi tampi an um ko lai. Tahchunhnak te atu ahcun naite ṭher van dih ko ṭher na tuah ka thiam ṭung lo a thiammi na sinah pei ka va tuah ter a hau cu zeicah ka cawng bak ve lo caah ka sa ka ve lo ve lo caah cu bantukin kan cawng ahcun kan cawngmi le hoih in zeipaoh te cu thiam khawh cu a rak si ai nain cu bantuk minung nih cawnchom i ngahmi fimnak le Cunglei a rami thlarau thawngin ngahmi fimnak an i dannak hi a hnu deuh ah fiang te ka van langhter ṭhan te lai. Sile tu kan relmi cu Peter kong a si. Ziah Peter kong le Judah kong cu na van chuahpi duh cawn pian kan duh. Zei ruangah ti ahcun Jesuh zulh veve, Jesuh cohlan veve an si. Nain an Jesuh cohlan ning ai dang. Tui online an i el lengmang mi an Jesuh e kan Jesuh ai khah lo ti lei si lo maw? Ma kong lei si lo. Atu cu ai khat bakmi Jesuh kha zulhmi si. Peter nih zulhmi Jesuh le Judas Iscariot zulhmi Jesuh ai khat bak. Atu i na pommi na zumhmi Jesuh le na pawng i ummi Na biakmi kan biakmi Jesuh ai khat bak nain ziah hi tluk lawmmam in a theitlai ai dang ai. Cun zei ruangah dah Satan nih Judah Iskariot thengmang a hmang hnga? Cun cheukhat nih Judah cu amah le amah ai awk caah khin kham a co lo ti tu zong an au fak piin mah le mah thahmi cu hell tla lai timi phuah zong an um ai. Kha pawl zong kan ruat ṭi tuah lai sau bi ka tang lai lo hi kong ah Judah kong ah cun. Sile number one, Johan thawngṭha a ngan 13 relnak pahnih kha van kaupi ṭhan law Judah kong in cawnnak kan lak lai ka ti caah khan hmun thum li ah khin tlawmpal cu kan zoh ṭi hau. Judah Iskariot sining tete pawl cuti lo ahcun na van fian sual lai lo. Johan 13 relnak pahnih ah Jesuh le zultu hna cu zanriah an dum i khuachia nih khan Simon Iskariot fapa Judah lung chungah khan Jesuh rawinak ding ruahnak cu a rak khumh cang a ti. Khuachia nih Satan nih Judah Iskariot lung chungah Jesuh rawinak ding ruahnak a rak khumh cang a ti. Tuchan holh ka hlan ahcun Satan nih Judah Iskariot kha ruahnak a pek ti a ngah. Bible chungah zoh law sualnak tuahtu vialte le cun Jesuh nun zongah khin if hi thingthei ei ko tiah ruahnak a pek. Jesuh zong cu hi lung thangriu cangter ngat tiah ruahnak a pek. Atu Judah Iskariot zong hi Jesuh rawinak ding cai ruahnak a pek. Hiti ka van chim tuah lai. Jesuh a zulhmi paohpaoh Satan nih a ṭhek a kan tuah. Jesuh a zulmi paohpaoh Satan in doh a kan duh i hrawh a kan duh. Zei bantuk minung van si pek ah pastor hlei lo, evangelist hlei lo, nutung patung Khrihfa upa nubu mino aho si zongah Jesuh zulhmi paohpaoh cu Satan nih hrawh i thah a kan timh. Zeicaah Jesuh zulh lomi cu a party lia automatic si cia cu. Tukforh hau lo, hrawh hau lo. Nain Jesuh zulh ding in van i tim le cangka te Satan ral ngan bik Jesuh si bantuk in Satan nih ai tim bikmi cu Pathian tinhmi hrawh ding ah khin a si. Cucaah Satan nih Jesuh a zultu paohpaoh cu an ṭhuat te lai timi hi biatak a si. Bible chungah in khamnak kong lawng a chim lo, Satan kong zong a chim. Cun nuva kong zong a chim, thluachuah kong zong a chim, lungput kong zong a chim, tampi a chim. Khrihfabu kong zong a chim. Cu chung i tuzan i pumpak pakhat cio ca i ralring zia thlarau i khami nu ngeihnak ding caah cu bantuk Judah Iskariot bantuk in a sungmi kan si sual nak hnga lo ding in Pathian bia hrawm kan duhmi cu a si. Jesuh zultu na si caah Satan in an in ṭhuatmi khuaruahhar a si lo i cu pinah pahnihnak zumtu tampi Laimi Satan um ti kan theih fawn. Tukforhnak um ti kan theih fawn. Nain ai bet takmi kan tlawm tuk. Cil in hal tuan i pumpak in na lung chungah von ka leh te ko. Zeitik ni ah zeitik lio caan ah zei bantuk Satan an in tukforh. Chimon nan thei lai lo. Satan Satan ti cu na hoi ti lengmang ko lai. Satan a um tak timi nain cu ni cu caan ah cuticun khati khan a ka ṭhuat bak tiah chimpiak ding in Laimi a tam uan nei lo. Cucaah Satan nih a kan hlen i a fawi tukin a kan ṭhuat khawh. Hiti kan chimh lai, Satan nih a kan tukforh i Pathian he hlat dingah Pathian nih an tinhpiakmi thlarau khah nu na nei lo nak ding caah hi vawlei ah sunparnak langhtertu na si lo nak ding caah i Satan nih an in ṭhuatnak lambik number one cu na thinlung ah ruahnak an pek lai. Pathian bia he aa kalh riangmang in ruahnak an in pek te lai. Ruahnak ṭhalo an in pek te lai. Cu Satan sin i a rami ruahnak nih nih hiti ka va chim ṭhan lai. Zeitik hmanh ah Satan hi thawngtha bu in a ra lai lo. Kha ke hi Satan ka si i ruahnak kan in pek cang lai maw ṭha der ngai tiin thawngthat bu in a ra lai lo. Zeitik hmanh ah Satan a si ti hmanh nih a ruah awk na theih lai lo. Na minung ruahnak bantuk tein khan a lo ngai lai. Cucaah hitin ruahnak an in cheuh lai. Bible nih chim i mah caah nan thinlung ṭha te veng a ti. Phungthluk bia 4:23 ah biafang dang in na ruahmi paoh hi zum duh hlah dakaw zum duh ding zum ding a si lo. Kan ruahnak hi a palh khawh caan a palhmi a tampi. Caan caan ah hin nang nih bia ṭha na chimh. Nan khatalei minung nih na bia zeitin ai lak thei lo lungfahnak le ai lak hui. Cuticun buai ding na chim lo nain an in buai hnawh. Na chim hnawhmi ning te khan a rak si lo. Zei ruangah na bia a theihmi khatalei minung thinlung ah Satan nih rian ṭuan khawh cu. Cucaah vei Anania le Safira timi nuva lamkaltu ngan panga chung zongah khin tangka a cheu an thuh i a cheu lawng an rak chuahpi caah Peter hmang in ziah Satan cu na lungthin na ukter a ti. Ziah Satan cu na lungthin na ukter a ti. Cun Efesa 26 27 a chimmi cu Satan hmunhma pe hlah a ti. Do u law an zaam ta ko lai a ti. Sile zeitindah kan in do hna lai Satan cu zeitindah kan do hna lai. Pastor thengmang evangelist thengmang a hau lo kan chim lai. Na lungthin chungah na nunnak i hmunhma a petu in nangmah na si. Satan nih an pekmi ruahnak ṭhalo Pathian lei hlat ding i ruahnak kha zulh ti hlah law Pathian bia thlarau nih an chimmi tu kha zulh ko. Pathian hnu zulh nai tim le cangka in Bawipa nawl ngaih nai tim bakin Thiang Thlarau nih na nun ah rian ṭuan te lai. Cu ve bantukin Satan in pekmi idea na von zulh bak ah Satan na nun ah an control te lai. Va zoh law Johan a ngan 13 relnak Satan a luhnak zawn te kha relnak 26 27 simang ka theih ka van rel ta lai. Johan 13 relnak 26 Jesuh nih cun mehhang ah changreu kha a hnim lai i ka pek laimi pa cu a si lai tiah a leh. Cu chang sorry changreu dar khat kha a lak i a hnim hnu ah Simon Iskariot fapa Judah kha a pek. Jesuh nih aa lak cangka Satan kha a chungah a lut a ti. Number one, Satan nih ruahnak a pek. Cu Satan pekmi idea kha Judas nih a lung chungah hmunhma a pek. Hmunhma a pek caah minung aho cio paoh hi kan biachim vialte le kan tuahmi vialte kan lung chung i a rami lawngte a si. Cheukhat cu tuan ah an tuah, cheukhat cu thla hnih thum li nga a rau hnupi ah a tuah, cheukhat cu a kum kum rau hnupi ah an tuah. Nain na chimmi vialte le na tuahmi vialte hi na lung chungah a rak um ciami a si. Na lung chung i um lo in na tuah bal lai lo. Cucaah bia Jesuh nih minung cu an lung khah ning in bia an chim tawn a ti. Na lung chungah thil ṭha na khawn ahcun theitlai ṭha a ra ko lai a ti. Chim duhmi cu na ruahnak a ṭha ahcun na biachim a ṭha lai. Na ruahnak a ṭha ṭhat lo ahcun na nunzia zong a ṭha lai lo. Mah caah hin minung pakhat hi a biachim zoh ah hin a nunzia zoh ah hin a sining tlawmpa cu tlaih pah khawh si ee ti ka chim zungzal nak si. Chunglei ah Pathian kong a ruah bal lomi pa nih a ka in Pathian bia chuah bal lo. Khual ka tlawnnak tete ah hin Khrihfa upa inn ti bantuk, pastor te inn ti bantuk ah ka tlung tawn ve i caan caan ah hin Rawl hna kan ei ṭi caan le pahnih ti lo um caan ah motor hna kan cit ṭi caan ah bia ruah ṭi hau ko. Kei nih le vawlei le bia in chim ka thei tuk lo ka hmurka tlawm pah. Cucaah hin aw Pathian rian ṭuan si ko tiah bia le lam ka hei ser i Pathian bia ka hei chimpi. Bia ai peh kho ti lo. Cucaah hi Pathian bia ka van chimh hi ai peh kho ti lo. Nain Min Aung Hlaing cu ka van ti bak ahcun non stop bak a rak chuak thluahmah ve. Anmah le uar zong um bek cu ka ti duhnak maw. Aho cio pa cu mah le uarmi kong cu chim ding an nei cu. Pathian bia chung le um lomi Pathian kong Bawipa kong an nei lomi cu zeitik hmanh ah Pathian bia an ka in chuak bal lo cu. Cu ve bantuk tu zan hi ka rak phanmi pawl zong hi zan man bantuk i thawh sual i rami nan si lo timh ciammam te nan rami si. Tuzan ah thawngṭha ngaihnak ka fale ca khatalei keimah ca hi ka lei ah lai holh in tiin timh ciammam i na lung i um ciami na ruah ciami cu na ruahnak nih na pum cu lam a rak in hruai hika na rak phan cu. Na duh thim ai thawknak zong na lungthin a si. Mah ca biakinn phan lomi pawl cu e khai e chim a hau lo. Rat an tim lo ca an phan lo ko an phan lo si. Khuadang ah hin ka tong tawnmi cu Cawn ni in zarhteni tiang ah crusade zarkhat kan tuah in an rak ra bal lo. Zarhpini ah cun biakinn khat ṭhup in ra tawn khoi ka pawng si mu. Kut an kan tlaih tawn ah siapa rat kan duh tuk nain maw tiah hin dawhnak zawn khan excuse kan pek le rat ngai ka duh tuk nain na thawngṭha kha online ka ngai tawnmi kha si cu e kha e tiah khan vel hlei lawng te si. Laimi vel hi kan thiam ni cu mak ngai cu. A hlan ah hin Lai zia ka tlaih khawh hlan ah hin kei cu Kawl lei ṭhang a si kaw kan ni Kawl lei le Lai zia ka tlawmpa te ai dang deuh. Kawl cu milhen kan hmang ko yes kan zer a hmaan. Nain Laimi kha cu yuyu tata te nan um i hlen hmang lo phun tein hlen hmang lo phun tein na chimmi kha a tak bantuk ah ruah in vel hlei chimmi na rak si hi. Thawngṭha rak ngai te mu von sawm ah hin aw sepa ka ra lai mu online kan ngai lengmang ti zum sual fawi te ra bal lo mi phui anmah lila pawl si cu. Si cu mah caan minung hi kan zia kan biachim kan umtu ning zoh ahcun theih pah khawh kan si ko. Kha kan or le ke le kha von chawnh ta usih kan zoh ah kan theih pah ko van ti dah. Hiti ka van chim lai. Na ka in chimmi bia pawl na sining a si deuh rih lo. Na ruahmi na lungput kha na sining tak si. Si lo maw? Cu na lungput nih khan dakaw na nunnak lam an hruai i cu na lungput kha na lungthin kha Satan nih lak ding in ai zuam. Na lung an la khawhmi paohpaoh cu Satan nih na nunnak an lak khawh ve cang. Cu bantuk lunglak khawhnak ding ca khin a phunphun a hmang ko lai. Satan idea Judas Iscariot thinlung chungah hmunhma a pek caah a rau lo. Cu ruahnak ning in zeitikah maw caan ṭha caan rem um lai ti a bawh pakin a bawh peng. Jesuh ka rawi lai, Jesuh ka rawi lai, Jesuh ka rawi lai tiah caan ṭha caan rem um tikah cun nan theih ciami konglam a si. Cuticun tlangbawi hna sinah ka va kal i kha zeizat nan kan pek lai. Jesuh kan ap hna ka rawi ahcun ti khan in. Cucu tlangbawi hna sinah 30 in a rawinak hi makha zan lawng i idea rami si lo. A hlanpi isin a rak si cang. Sile haucia pawl na ruah ning vun ka leh ve hmanh. Zei ruangah dah Satan nih Judah Iskariot thengmang a hmang? Minung tampi um ve ko mi adang pahlei khat te zia a hmang hnga lo. Nan ruahnak palh le hman um lo. 10 second. Te ko paisa a tlaitu si caah okay cucu nan pom cio maw? Tukforh fawi ding in tukforh khawh ding a si caah a ti. Zeitin eh? A lungput a vei lo caah eh. Vei a fian noi von si vei aw nan ti lengmang kai fiang lo. Ha? A lungthin ai veng sorry keimah theih palh se. Tangka tlaih caah a lungthin veng lo caah a donghnak mi idea chap duh mi nan nei maw zei ruangah Judas Iscariot thengmang Satan nih a hmang hnga? Kan pa kan pa le pawl van chim tuah nu nih chim le. Ka pa li ṭhat pa zeitin na ruah? Mifir si caah okay. Paisa firmi si caah okay. Hiti kan dawi tuah lai. Voikhat cu Mary nih Jesuh kha cuti in a toih i cuticun a dawtnak a langhter lio ah Judah Iscariot nih chim atu ka chimmi Johan 12 a si. Cu tangka cu 300 in zuar sehlaw misafak pawl ṭhen sehlaw a ṭhahnem deuh lai, na sawksam ti le in Mary kha sik bantuk a lo i cutin bia a chimmi cu a ti. Misifak pawl zawn a ruah caah si lo a ti. Johan a ngan 12 a relnak paruk ah khin a um. Cuti chimmi cu misifak pawl zawn a ruah hna caah si loin mifir rak si kaw a kenmi tangka bawm chung khan a rak i lak lengmang tawn ca tu ah a rak si a ti. Nan theih ciami si. Mifir a si, tangka kha a rak lak lengmang. Okay, hiti ka von hal tuah lai. A pahnih cu ai hman ko nain tangka a lak lengmang ca tu ah maw Satan nih a hmang, silole tangka a duh ca tu ah maw Satan nih a hmang? Lak maw ra hmasa duh? Duh. Duh hnu lawng ah pei lak i kal khawh si cu. A lungthin hrimhrim kha tangka duh in Khrih hnu zulhmi pa ti khawh a ngah. Jeim ngan pakhat relnak 14 15 zeirungah tukforhnak kan tlu tawn ti si ahcun ti nan duhnak ṭhalo nih rap ah an pial ti tawn ti. Satan nih kan tukforh tikah, Satan nih ruahnak kan pek tikah na lungthin chung i um lomi kongpi khin an tukforh kho lo. Zu duh lomi pa zu in tukforh kho lo, nu duh lomi pa nu na hlem kho lo. Tangka duh lomi kha tangka in na hlem kho lo. Cucaah tangka duhmi cu tangka bak in si. Zu duhmi kha zu bak in. Cuticun Jesuh rawl ṭam tuk ca hi lung i changreu a cangter tiah a herhmi cu rawl a si. Cu lio a duh ca rawl a si ca rawl bak in hlen ai tim. Mah ruangah hin nan uarmi, nan tlaihchanmi, na lungput kha Satan nih a zoh lengmang lai. Mah cu thengte hmang in khan Satan nih an ṭhuat ve te lai. Biafang dang ka chim ahcun na uarmi Satan nih a theih. Na tlaihchanmi Satan nih a theih. Na duhmi Satan nih a theih i na tha dernak Satan nih a theih. Cucaah cu lam thengmang in Satan nih rian a ṭuan i Judas Iskariot zong tangka duhmi pa a rak si caah a hman khawhnak a si ve. Sile Jesuh hnu zulhmi veve ah Judah nih a zulhhnawhmi a ruang le Peter nih a rak zulhhnawhmi a ruang an i dang tuk timi na fian cang lai. Judah cu Jesuh hnu a zulh tikah a ruahchanmi cu tangka ruahchan i a zulhmi kha rak si ai. Cucaah tuan ah ka chimmi si Jesuh zulh veve, Jesuh cohlan veve, kan cohlan ning ai dang tuk ka ti. Sile nang Jesuh Khrist sinin zei ruahchannak nih dah na zulh tawn? Pathian sunparnak caah le Bawipa sunparnak caah Bawipa Jesuh Khrih hnu taktak zulh i a rian ṭuan dingin zulh dingin Judah Iskariot a rak si lo. Mah duhmi hmuhnak men caah khan rak zulhmi pa rak si ai. Cucaah a theitlai ai dang tuk hringhran. Mah ruangah Jesuh nih a chimmi cu mi fapa cu an ka thah ko lai e nain mi fapa a aptu pa a rawitu pa cu ngaihchiat ngai si a nu paw chungin rak chuah lah hmanhsehlaw a ṭha deuh lai ti. Judah hi amah le amah ai thah ruangah hin hell tlak mi si lo. Khamhnak hrimhrim a rak co lo. Biafang dang in Thiang Thlarau hrimhrim a co lo. Jesuh thawhṭhan hnu ah a zultu hna lu cungah khin Johan chungah khan um lai 21 ah phu tiah a chem i Thlarau Thianghlim co hna u tiah a ti. Thiang Thlarau co u tiah a chem. Cuka ah Judas Iskariot a tel lo. Cucaah mah le mah thahnak nih hell phantirmi si lo. Kham co lo ahcun zeitin na thi zongah hell na tla ṭhiamṭhiam ko lai. Zawtnak ruang i thi zongah, accident ruang i thi zongah, zei bantuk thihnak ton zongah kham co lomi paoh cu hell an si. Cu ve bantuk in khamh a comi minung cu zei bantuk thihnak in a thi hmanh sehlaw Bawipa sinah kan phan ko lai. Hallelujah! Mah ruangah ka van chim tuah lai, zeitin na thi lai timi lungre thei duh hlah. Ani ni khat ah na caan phan ve lai, ka caan phan ve te ko lai. Cucaah tu ah khin na thi dingmi kha ruat leng hlah, na nun lio i Bawipa duhnak tlintertu sining kong sining tu kha a biapi deuhmi a si. Judas Iskariot ai tinhmi a hmaan lo, aa ruahchanmi a hmaan lo, a lungput hmaan lo caah a nunzia zong a hmaan ti lo ai. Nihin ah Laimi tampi Pathian Jesuh kan zumh, kan zulh kan ti nain kanmah duhnak tlinnak men ca i Pathian a biami an tam tuk hi. Mah minṭhatnak ca men ah, mah duhmi conak ca men ah biafang dang in thluachuah conak ca men phun in Pathian kan biak tikah Pathian in na thluachuah na conak ca men i na saduhthah tlinnak ca men i rak ka zulh tiin Bible khoika hmanh ah a ti lo. Thluachuah co duh ruangah rak ka kawl rak ka zulh a ti lo. Vawlei mi hna nih an kawlmi chawva le thilri duh ruangah rak ka biak a ti lo. Kha pawl cu zumlotu nih an kawlmi si. Nannih nih cu Pathian pennak a dinfelnak kawl hmasa vawlei na um caah na herhmi vialte a hnu ah chappiak salai a ti. Ka van chimh tuah lai. Rum duh ruangah Jesuh zul duh hlah, na chuah sual lai. Thilri ṭha duh ruangah Jesuh zul duh hlah, na chuah sual lai. Na saduhthah tlin ruang men ah Pathian bochan phun in maw, biak phun in maw, i biatak phun maw i tim hlah, na chuah sual lai. Bawipa nih na lenglei an zoh lo, na lungthin an zoh. Pathian hmai ah ahohmanh kan i thuh kho lo. Mah ca hin chim cu ka duh lo nain a zoh cu a dawh tuk lo nain ka hmuhmi ka van chim ve lai i Laimi Pathian fa Khrih nu zum Khrih zum veve ah hin atu hi khual ka tlon lengmang i Indiana Laimi hi kan zual tuk cang in ka hmuh ke cu. Khuadang ramdang i Laimi ceuceu nakin Indiana i tuzan rami pawl kan chim duhnak salo zapi huap ka chim duhnak nangmah then kan ti duhnak salo kan zual tuk cang thlarau lei ah. Cheukhat le bang cu biakinn man chuah huam ti lo ai. Biakinn phanmi pawl zong nun von zoh ah le kan Pathian nih zeizong vialte tuah khawh, a kan damter khawh, a kan thlenpiak khawh, thlarau in a kan bawmh khawh ti zong ah hin innchung ah hin chungkhar buainak in a khah i lawmhnak um lo, dawtnak um lo, toidornak um lo, chungkhar zongah a nuam lo, Khrihfabu zongah a nuam lo. Zei ruangah kan i ruahchanmi pei Bawipa chim ning a si lo cu. Kanmah CRM ning in kan zulh. Cu kan lungthin nih hin thluachuah a kan phihpiak kan ti lai maw, hmuh awk tluk in thluachuah kan hmuh lo he. Cucaah na thinlung nai ruahchanmi na thlen hau he. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Kan pawng ṭhumi cu von ṭhang ṭhang sih. Tangka duh ah Jesuh hnu zul ti hlah seh, zul ti hlah van ti ta. Tangka duh ah Jesuh hnu zul ti hlah. Bawipa kan Pathian nih tangka na herh timi an in theih ko. An in pek hrimhrim lai. Cucu biakamnak si. Nain tangka duh ah tangka kawl in thilri ṭha ngei duh ah rak ka zulh a ti lo. Zulh awk tlak Pathian si ca tu ah zulh ding a si. Hallelujah! Kan ruahchanmi a dik ahcun minung kan si caah kan chambau zongah Thiang Thlarau na kan bawmh. Peter nun hi zoh, Judah Iscariot he ai dang to. Peter nih a chimh i, Bawipa nangmah he cun thihnak zongah seh thonginn zong ka ngamh ko a ti. Jesuh nih arkhuang hlan ah voi thum na ka hlonh ve te ko lai tiah a ti. Zeitindah Jesuh ei lai timi a theih cia ko. Nain a chimmi cu na lungfim tikah pian da dih ya do kha a ti. Na lungfim ṭhan tik tuah na unau hna kha thazaang pek ṭhan hna a ti. Cu nih a langmi cu Peter minung sinak ah a tluk bak ve. A tluk tik zongah Khrih hnu zulh taktak ai tim caah tangka duh ruangah si lo. Johan paruk nan rel nan hmuh ko lai. Mi tampi minung tampi nih minung thong nga rawl a dak hna caah a thaizing ah Jesuh kha an kawl ṭhan. Cu tikah Jesuh nih amah lawngte a zuktak i an van hmuh tikah Jesuh nih a timi cu ziah hi a rawhral khomi taksa rawl caah hin nan ka kawl awk si lo, nan ṭuan awk si lo, zungzal i a hmun dingmi ca tu ah pe nan ṭuan awk si tiah a ti. Sile cu bantuk rawl chang cu kan pe tuah tiah van i a tlami chang taktak cu keimah hi ka si. Ka thi a din i ka sa eimi paoh cu nan ti hal ti lai lo. Ei awk ṭha cu ka sa, din awk ṭha cu ka thi tiah a von ti tikah hin an khuaruah a har i a chimmi bia hi a har tuk an ti. Aho nih meh cohlan khawh lai? A taksa a kan eitir ti phun lei taksa lei an ruah nain a chimmi cu thlarau le nunnak bia a si caah Jesuh nih thlarau lei a chimh, mipi nih taksa lei an i ruahchan tikah an ruahchan ning si lo tikah minung tampi zultu tampi an zuktak i an i mertak ṭhan ti. Cu lioah lamkaltu hna kha Jesuh nih a hal ve, nannih nih teh nan ka mertak ve lai maw, nan kaltak ve, nan zuktak ve lai maw ti. Peter nih timi zungzal bia a ngeitu cu nangmah lawnglawng na si ti. Tu ka chimmi kha Johan ngan paruk relnak 60 76 nak a si lai. Cu tikah zungzal nunnak ngeitu cu nangmah lawnglawng na si a van ti i Jesuh nih a timi cu hi nan chungah a rawhral hngami pa pakhat dah ti lo ahcun ti a van peh cang. Chim duhmi cu lamkaltu dang vialte cu thlarau ca ruahchan in an rak nung i Jesuh a zulhmi a si. Nain Judas Iskariot cu taksa ca rumro ah mah duhnak lawngte ruat in a rak zulhmi a si. Cu bantuk lungput a ṭha lomi Pathian tinhning he ai kalhmi minung cu Pathian nih thluachuah pek kho seh lo. Pathian in bawmh khawh a si lo. Pathian in a thlarau toih piak awk a ṭha lo. Cun chance a pek rih Judas Iscariot voi tampi Pathian in chance a pek. A rawi hnu ah Jesuh kha an tlaih an hrem i a donghnak ah thah dingin khua an khan cang ti a van theih hnu ah khin Matthai 27 relnak pakhat in panga kar a um lai. Cu tikah Jesuh cu sual biaceih thah dingin an kalpi cang ti Judah Iskariot a theih tikah Lai Bible ahcun a tuahsermi kha aa ngaihchih tiah khin an let. Nain Mirang ahcun he changed his mind tiah khin a van an letmi tampi ka hmuh. Aa ngaihchih a ti lo, he changed his mind. Sullam cu i ngaihchih si loin khan a lungthin ai thleng ṭhan i tlangbawi hna sinah a va kal ṭhan. Ka Jesuh kha ka pek ṭhan law thah ding ngaingai tiang cu a siang ve lo ti kha a thei a lang. Ka Jesuh ka thlah piak ṭhan nan tangka 30 i lak a ti tikah tlangbawi pawl zong nan duh ti lo. Cuticun tangka 30 kha biakinn ah chiah tak i amah le mah a va i awk i a thi ko cu. Cu lio ah Judah Iskariot sining Bawipa nih ngaihchihnak caan ṭha a pek ko na aa ngaihchih duh lo. Aa ruahchan ning in thil a cang lo. Jesuh kha thi ding ngai tiang in khan ai timmi si lo. Keimah ka ruahnak ah si Bible cu ai ṭial lo. Zeicahtiah Jesuh nih ka pennak ka pennak ti lengmang tikah khin Jesuh kha ṭhawnnak a nei timi Judah Iskariot nih a theih tuk. Cuticun thil a tuah kho tuk mizaw mithi zong thawh ṭhan khawh caah atu tiang ah hin ka pennak a ti i Judah siangpahrang vawlei siangpahrang bak ah Judah Iskariot nih ai ruahchan ve. Vawlei siangpahrang a cang ahcun kei kha banai winci kan ti lai cu Kawl holh in cun rampi tangka tlaihtu ka si lai i ka rum chin lai ti ruahchannak in Jesuh nih le vawlei taksa Judah siangpahrang dingin a ratmi le si fawn lo ai timmi le si lo caah amah a minung ruahnak ning khua rak khan i cutin Rom pawl nih an rak tlaih tikah cu a ṭhawnnak a hmang lai le kha kha i ralkap vialte kha a tei lai i cuticun ana a lak khawh lai i tuan ah Judah siangpahrang a cang lai ti phun in khua ruah si ṭheo lai cu Judah nih nain a ruah ning Jesuh nih tuah ti lo ai Peter sinah Jesuh nih chimmi cu an rak theih lio ah na nam te kha nam inn ah chia ko ka pa ka hal cu vancungmi vialte an ra lai hi vialte an thla khi thah dih khawh ko ti Judah Iskariot ruahchan ning in a phi result kha a chuah ti lo tikah ai chir ṭhan. Laiholh zong hi i chir timi le i ngaihchih hi a sullam ai dang bak ko in ka ruah ve. Laiholh zong ah maw? Judah Iskariot a result ton a duh lo ning in a ton caah a result cu a ṭhat lo ruangah ai chir nain a sualnak ai ngaihchih lo. Nihin ni ah minung tampi harnak kan ton caah kan mitthli tla, accident kan ton caah kan kan ṭah, kan ṭah kan ngaihchiat lio ah kan i chir sorry kan i ngaihchih rua ti ai ruah nain i ngaihchih taktak si lo khakha emotion men i result ton kan duh lomi kan ton ruang i kan emotion ca tu kan ngaih a kan chiatter bia si ngaihchia le ngaihchih hi a sullam ai dang tuk ko sual ngaihchih timi cu Pathian duh lomi ka ṭhat lonak mah ten thei bakin Pathian lei ah i mer ṭhan bang i tunu mai le cun khatin ka tuah bak ti lai lo ti bakin lungthin thlen bak hi i ngaihchihnak rianṭuan ning sullam taktak cu a si. Kan lungthin kan i thlen a hau. Mah ruangah be nan lungthin i mer u, nan lung i thlen u, nan sualnak i ngaihchih u, thluachuah nan co lai ti. Peter Jesuh zultu ka si lo tiah a voithumnak ah chiatser riangmang in a el nain anih ai tim taktakmi cu thlarau lei ruahchan in Khrih hnu zulh ai tim caah ai ngaih a ngaihchih bak a mitthli tla Bawipa ka palh ko ti. Cucaah Pathian nih thlarau ṭhawnnak in Pentecost ni ah Peter zong tel in khan a dang zultu tampi zong a thlarau rianṭuannak ṭhawnnak in a khahter i kha i miralchia pa Peter Peter sinin nan theih ko kha Jesuh zultu na si maw an ti ahhin thil sining ruangah a ning ṭih tuk an ka tlaih sual ve lai an ka thah sual ve lai tiah a lungthin nih cun Jesuh ca nunnak pek a duh nain a sining nih a tling lo. Thlarau nih cun a huam ko nain taksa cu a der timi khi si. Aho cio paoh hi Pathian lei ah thlarau lei ah biatak ding ka si a nawl kan ngai awk si thlacam awk si tiah kan theih cio ko. Dawt ding a si, i ngaihthiam ding a si timi kan lung nih cu a theih ko nain sihmanhsehlaw na lung nih a theihmi vialte nunpi khawhnak ṭhawnnak na nei lo. Cu nunpi khawhnak ṭhawnnak cu Thiang Thlarau lawnglawng a si. Cu Thiang Thlarau cu Peter nun ah Bawipa nih a von toi tikah a ralchia tukmi pa kha a ralṭha tukmi ah a cang. Hallelujah! Ralṭha lawng hmanh si loin Jesuh zultu ka si lo tiah el hmanh si ti loin Jesuh kong a chim ah voikhat chim ah minung 3000 ai thleng. Voi hnihnak chim ah minung 5000 ai thleng ṭhan hi. Peter a hmangtu Thiang Thlarau na Pathian si ve. Peter cotu thlarau na thlarau si ve. Hallelujah! Kan pawng ṭhumi cu vun chim si a ṭhawng tukmi Pathian na chungah a um von ti ta. A ṭhawng tukmi Pathian na chungah a um. Cucaah pei cu Thiang Thlarau ṭhawnnak rian a ṭuan cang ahcun zei bantuk minung fa si zongah an i thleng thluahmah ko. Lung a hakmi diamond bantuk a hakmi lung zong kha tisa bantuk thinlung ah Bawipa nih a khuai piak dih Jesuh lungthin ah a thlen piak. A ralchiami pa zong kha miral ṭha ah khan Jesuh nih Thiang Thlarau ṭhawnnak a thlen piak. Bawipa caah nun khawh lomi nun nun zong thlarau bawmhnak ṭhawnnak in Bawipa caah nun khawhmi nun a thlen piak. Cu thlarau ṭhawnnak cu na nunnak ah a herh, ka nunnak ah a herh, kan family ah a herh. Khrihfabu tampi ah cawnpiaktu tampi well pastor pa van chim lai cu zeitin ah ṭhit hruai ning system cu bantuk strategy cu bantuk system an ti an chimmi pawl a ṭha dih nain khatalei ka ngaichiami cu thlarau ṭhawnnak kong ai tel lo. An fim ning le a lam le hitin kan ṭuan ahcun hitin kan tuah ahcun hitin kan cawlcang ahcun hitihin minung tampi zultu ah kan ser khawh lai Khrihfa kan can khawh lai tiah an ti. Nain thlarau ṭhawnnak bochan in ka hmuh lo. Zeitluk in Jesuh kong thawngṭha chimh thiam hmanh sehlaw thlarau rian ṭuan lo ahcun nun a thlen lo. Zeitluk in biachim thiammi pa si sehlaw, zeitluk in ministry hruaizia thiam sehlaw, Thiang Thlarau ṭhawnnak a tel lo ahcun ministry hlawhtlinnak a pek lo. Khrihfabu a damter lo. Zei ruangah? Khrihfabu hram thoktertu hi Thiang Thlarau a si. Pentecost nu ah Khrihfabu a thok cu maw? Jesuh ta a simi a monu le nangmah le keimah Khrihfabu thoktertu taktak sersiamtu taktak hi Thiang Thlarau a si. Hallelujah! Cu thlarau ṭhawnnak kan nei lo ahcun a lam cu kan thei ko lai. Cawnnak fimnak cu kan nei ko lai nain chungkhar ah ai thleng lai lo. Khrihfabu a dam lai lo. Thlarau ṭhawnnak kan herh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan pong ṭhumi cio von tong usih von chim usih. Thlarau ṭhawnnak kan herh von ti ta. Na nunnak nih thlarau ṭhawnnak a herh. Ka nunnak nih thlarau ṭhawnnak a herh. Kan innchungkhar cio nih thlarau ṭhawnnak a herh. Indiana Laimi Khrihfabu vialte nih thlarau ṭhawnnak a herh. Cu thlarau ṭhawnnak a tel lo ahcun ṭhitsuai ning a ṭha zongah nun ai thlen lo. Tuzan ah thil pahnih te a zan khatnak zong ka chimh. Laimi lakah khual ka tlawn i ṭhitsuainak ah hin a ṭha bak kanmah bu CEBC tluk in a ṭhami ka hmuh bal lo. An kan ṭhitsuai ning a ṭha tuk an plan pawl. Hruaitu ṭha bak si. Ti khawh a ngah. Nain a zan khatnak a ra lomi hna zeitluk in hruaitu ṭha si zongah vawlei cungah hruaitu ṭha bik Jesuh, cawnpiaktu ṭha bik Jesuh, pastor ṭha bik Jesuh, nain Jesuh hnu ah a zulhmi 12 lakah pakhat pa a tlau ṭhiamṭhiam. Cu nih a langmi cu hruaitu ṭha le ṭhat lo si ti lo kanmah leikap nih tampi lai a rel ve cang. Zeitluk in hruaitu ṭha tangah um hmanh sehlaw na lungput a hmaan lo ahcun nangmah kha na tlau ṭhiamṭhiam ko lai. Number one, Lai Khrihfabu vialte kan chambaunak pakhatnak cu member kan lungput a hmaan lo. Ale Indiana pawl Khrihfa timi hi Khrihfabu ka ti lai maw zarhpini voikhat biakinn phan men bantuk ah kan i ruah. Biakinn kan kal hnawh chan hrimhrim a sullam hmaan ti lo. Jesuh hnu a zulmi Judah Iskariot lungput a hmaan lo bantukin Laimi tampi Khrih hnu kan zulhnak le biakinn kan ratnak an lungput hmaan ti lo hi. Cheukhat le bang cu biakinn an ra i an ngeihmi motor ṭha te le an hnipuan ṭha bikmi Laimi cu zarhpi ni ah hruk lo hruk nei ti lo cu. Hnipuan ṭha bik dawh bik te i cuahnak men ding bantuk ah khan a lo ngai cu. Ka zoh lengmang i Laimi a hlan ah ka rak uar tuk. A ṭhing ka ci tuk. Kawlei ṭhang ka si kaw Laipa cu Lainu cu zumtu Khrihfa an si, tainta an si, yota re mi hlen hmang lomi tiah cuticun ka rak uar tu. Pathian dawtnak ka van theih hnu i Laimi chung ka van luh chuah deuh deuh i ai Kawlpa nakin kan zual deuhnak a um. Kawl pawl cu anmah le anmah ṭhancho seh tiah an i duhpiak i an i dirkamh rih. Laimi cu mizuam cawh nan hmang. Keimah nakin a hlei in a rum sual lai, keimah nakin a ṭhangcho sual lai ti phun in mizuam cawh i lungthli te chunglei in mi ṭhancho lai dingmi duh lomi lungput nan nei. Detail i chim ahcun a kau tuk sual lai. Chungthu lengna timi Lai holh kha kanmah ca kan i kaih tuk. Tate pakhat ka van khan hman lai i ka in hmaiton rungah salam ka pa sailo pa kong he pehtlai. Laimi Pathian rian ka ṭuan ka ah Laipa aho hmurka hmanh in thapeknak ka rak tong lo. Ka chim cia bangin zahan zongah holh ka thiam lo, atu zong ka thiam tuk rih hlei lo. Bible siang kai rih lo, lahkhah ka nei lo in American ah evangelist ṭuan lai ka tingin Bawipa ko au ning ka van kal tikah ka harsat bak. Laimi nih an ka timi cu hi pa cu a kal sualmi si tiah kan timi an um. Sau ngu bal lo chikhat lungthawh ruang men ah si. Zarh hnih thum hrawnghrang maw thlakhat hnih hrawnghrang maw tiin a kan timi zong an um. Company rian ṭuan huam lo ruang i Pathian rian ṭuan lai ti tangka duh ruang i ṭuan si ko lai a kan mawhchiatmi um. Pathian rian ka ṭuan hlan ah ka rak uar tuk kan nih Khrihfabu cu kum khat ah voi li nga crusade kan tuah tawn i pastor kan rak nei hlan si tikah pastor la kha ai crusade tu kha kan hmang tikah ka rak uar tukmi thazang ka rak lak tukmi kan sin rak phaimi saya le cheukhat zong Pathian rian ka van ṭuan taktak ah hin thazang pek lo in hnu lei pi in pate ti bantuk pawl cu sawm ding ma si rih lo mizan ti ni piang thar i duh ning po lung chuah biachim i cawnpiak na hmal ti phunphai ka kong kha ta ko ka hnu ah khin Khrihfabu dang hna sin an rak chim cu hmaithla haura na tlawng lai aw siapa te timi sawm kan i tim ve ai ani hna cu tiah ka von theih ṭhan tikah ziang ka rak or tukmi pa zeitin hme ti kha a ra cang. Laipa hmurka in thazaang ka pem ka pa sailo pa pakhat lawng si. Kan sinah rak phan cu lio ah kan i thei rih lo. Ka khuaruahhar tukmi cu ka mitthli zong ṭah ve. Airport ah kan i thlah lai te ah ka pa sailo pa nih khah ka fa Pathian mi bak na si, Pathian na duh tuk, thluachuah ka hal piak ta tiin airport in motor ṭum lai ding ah khin thlacam piak ding in khin a ka hal ai. Ka celh lo, ka mitthli tla. Ai, keimah nih thluachuah hal ding ka si, nangmah tu ning tiah. Cuticun Bawipa bochan bu te kal hlawhtlin ah na hmuh lai ti. A tak tein siasai lo a pa le siasai lo hmang in cuticun ka phannak tete introduce kan tuah piak. Mah hlan ah hin Laipa ho pakhat man nih hin hmunhma kan pek tuk lo. Sawm ding man an ka ruah lo. Cuticun kan si ko. Laimi lungput. Cuti ka ti ruangah mawhchiatnak leng ka langhter mi si lo. Anmah bantuk ka sin ve nak hnga lo kai zuam ve. Tutan zong hi ka pa Sailo pa zong hi ai tel dakaw, speaker pathum kan thim i nain anih nih a ka fale nanmah tu tiah usa kan pek, a kan kiat bia kha si. Ka pa kai lawm. Cuticun na kan dawt caah khin ya amah zong tel ding si nain cuticun a kan kian i siasai lo le keimah tu ka hiti tein kan kalnak si. Ka chim duhnak ruang cu Laimi a nungmi Pathian, a ṭhawng tukmi Pathian kan bia kan ti nain ziah thlarau lei ah kan khah kho lo, kan lungput pe a hmaan lo cu. Cucaah na lungthin thlen a hau hi. A thianghlim tukmi Thiang Thlarau rian ṭuannak te i co i thlarau khah na duh ahcun na lungthin nai thlen hau, na sualnak nai ngaihchih hau. A hmaanmi lungput he Khrih hnu na zulh hau. A ṭha lo ti na hngalh cang ahcun ngol cang. Theih na ko bu i pah chih lengmang ti hlah. Sual ngaihchih a har tukmi si lo, na lung nih a za cang na ti ahcun a fawite a si. Cu lawng si lo, amah kan kham. Na lungthin in a za cang, Lainu Laipa hi tluk kum can leng lung ka rak sual cang in ka rak tuah lengmang cang ko. Tu zan i thok in ka ngol cang lai tiah lungthin biachahnak na tuah bak in cun Thiang Thlarau na nunnak ah rian ṭuan hrimhrim lai. Pathian in a lawmh cemmi, a duh cemmi cu raithawinak nakin kekkuaimi lungthin, tangdormi lungthin, sual ngaihchihmi lungthin kha Bawipa a lawmh cemmi lungthin a si. Cu lungthin kan ngei hlan lo chung, kan sualnak kan i ngaihchih hlan lo chung, zeitluk in awdawh tein thangṭhat hla na sak zongah, khuazei maw tiah nai biatak zongah na nun ah Thiang Thlarau rian ṭuan lai lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak cu a tak in a duh i a ṭam lan halmi ca lawngah Bawipa nih a pek. Cu thlarau rian a ṭuan taktak cang ahcun ka u ka nau na tei khawh lomi vialte Bawipa nih teinak an pek te lai. Na ralchiatnak vialte ralṭhatnak an thlenpiak te lai. Hallelujah! Cu lawng si lo Peter te John te bantukin tetti na nei te lai hi. Tetti na nei lai. Peter John tunai kan relmi ah zia hina pawl i fimthiamnak cawnmi le an si lo training ngeihmi le an si lo na hi tluk lawmmam in an ral ṭha. Cunglei rami thlarau fimnak le cawnnak in ngahmi vawlei fimnak an i dannak ka van i ṭhenpiak hmanh lai. Tuan i ka chim bantuk in zeipaoh te hi cawn khawh a si ko ee. Cawn chawmi ngahmi fimnak thiamnak kha phundang nain cunglei rami fimnak tu cu hitin si. Cucu atu ka lakmi hi Jeim ngan pathum relnak 15 in 18 kar kong a si. Jeim ngan pathum relnak 15 cu bantuk fimnak cu thlarau ai tel lomi fimnak, khuacha fimnak, vawlei fimnak, minung fimnak a si a ti. Sihmanhsehlaw cunglei rami fimnak cu a hmasa bik ah a thiang. Daite le nem tein a um. Thleidannak a nei lo, hawikom cungah a ṭha. Zer zong a nei fawn lo, cun thei ṭha tampi an tlai ti. Cun daihnak sertu pawl nih an tuhmi thlaici nih hin a tlaitermi cu ṭhatnak le daihnak a si a ti. Cunglei in a rami thlarau fimnak a ngeimi hna cu number one Pathian kha biapi bik ah an chiah. Pathian biapi bik ah an chiah. Jesuh kha a laifang ah biapi bik ah an chiah. Pathian lungton ding lawng i an i zuam. Thiang Thlarau nih minung lungton dingah ai zuam lo, rian a ṭuan lo. Cun pahnihnak ah cunglei a rami fimnak a neimi cu dawtnak an nei. Mi thleidan an hmang lo, zer an nei fawn lo. Mi upat an pek zei ruangah Pathian ca i a biapi bikmi cu minung hi a si. Minung hi a kan dawt caah a fapa ngeihchun te minung ca kan pek. A kan dawt tuk caah khin Jesuh nih nunnak pek in vailam cung a kan khamhnak. Hi vialte tuahmi hi minung ca a si. Cucaah Pathian ca man sung bik a simi cu minung hi a si. Thiang Thlarau nih rian a ṭuan tik zongah cu minung ca i ṭhatnak ding ah rian a ṭuanmi cu a si. Nain vawlei fimnak cu neih nain thlarau fimnak a ngei lomi cu thil ṭha an hmuh zongah hin lawmhpi zia an thiam lo. Mawhchiat lehlam an kawl. Tunai ah von zoh law Peter nih chim ko kha. Hi tluk in kebeimi pa kum 40 leng lo a dam lomi kal khawhnak a hmuh i ṭhatnak hi tluk in thil ṭha a hmuhmi cu ziah nan i lawmpi lo, i lawmpi ding si ko cu. Vawlei fimnak a neimi, cawnnak fimnak a neimi cu mi hnahchuah an hmang, mi zuamcawh an hmang, mi nek an hmang, mi upat an pek lo. Thlarau fimnak a neimi minung hna cu mi an dawt, tangdor nun, toidor nun an nei, mi zawn an ruah, mi nek phun in an um lo, khuazei maw tin an i porhlawt lo, an i uah lo. Cucaah ai dang tukmi nunzia a si. Zeitluk in cawnnak fimnak ngei hmanhsehlaw cunglei thlarau fimnak a nei lomi cu tangdor nun an nei kho lo. An comi thluachuah tu kha an i uahpi, an i porhlawtpi. Mi zei a kan rel lo, cu pinah mi nek an hmang fawn. Kanmah hi kan thiam bik, kan ṭhawng bik ti pungsan i an kaan cun chim lai lo nain zoh hrimhrim ah ai theih. Kha bantuk minung hi zoh ah hin zaangfah ngai an si, an khin a rit tuk lawlaw si. Farasi pawl, tlangbawi pawl, Sadusee pawl zong zoh hmanh u. Mi sual rumro an kawl hi. Ko ka nau, mi sual kan kawl deuhdeuh ah kanmah hi re theih deuhdeuh kan si. Mi ka ti tikah hlapi zaw na family zong cu ṭhiamṭhiam si. Nu le va ka zongah maw ngaihthiamnak um loin, theihthiamnak um loin, na nupi palnak, na vapa palnak, na fapa, na fale palnak rumro na zoh ahcun nangmah lehlam re thei nai pek lai. Kanmah le mah le mah fahnak ah i pek a si. Thiang Thlarau ṭhawnnak, Thiang Thlarau cunglei rami fimnak ngeimi cu dawtnak cu ti mah zawn lawng ai ruah lo hi. Thlachiat ruat i mi zawn a ruah i mi palnak a cinken lo. Hallelujah! Cucaah cunglei rami thlarau fimnak a neimi hna minung cu innchungkhar ca zongah siseh, Khrihfabu ca zongah siseh, zumlo cu ca zongah siseh, aho ca paoh ah hi duhnung an um i an pawng um hrimhrim a nuam tuk. Bawipa nih cu thlarau fimnak ṭhawnnak nan dihlak in pek an duh hi. Hallelujah! Thiang Thlarau rianṭuannak ṭhangphawhnak taktak cu nun bak hi a kan thlen cu. Tutan ah Bawipa nih na nun thlen an duh. Ko kana hau cio po hi ka za cang tiah a ti ngam in kan um lo, keimah ka tel chih. Thlen hermi area tampi kan nei cio dih ko. Cu vialte zeitluk in naa hngalh zongah nangmah te nai thlen kho lai lo. Thiang Thlarau lawnglawng nih, Jesuh lawnglawng nih an i thlenpiak khawh. Biafang dang kan chimh lai. Atu i keimah nai timi le nangmah tein na tisa duhnak chungin Jesuh lawnglawng nih an in khamh khawh lai. Jesuh dah ti lo ahcun na rawl ulhnak zong nih hin nangmah le nangmah nai bochan ahcun ka ti duhnak kan tuahsermi nih hin a kan thlen kho lo. Nun a kan thlentu taktak cu Jesuh lawnglawng a si. Nun a kan thlentu taktak cu Thiang Thlarau rianṭuannak lawnglawng a si. Thiang Thlarau cu pumpak cio, chungkhar cio, Khrihfabu cio ah a tak in ai phuang i rianṭuan khawh lainak caah hin atu zan rami lungfim ciami nu le pa vialte nangmah nun in hmunhma pek ṭhan hna usih. Na nun ah hmunhma na pek ahcun Peter le John bantukin ziah hi nu hi, ziah ani pa hi kan nung zarh tiang, kan nung thla tiang hmanh ah hin zei huaha ṭung lo, atu ahcun khuaruahhar pei si timi tette na nun ah lang te lai. Tette hrimhrim um. Thlarau a comi hna, thlarau nih thuammi hna, thlarau nih lamhruaimi nun ah tette a um ko. Bia men si lo, holh men si lo, a phung men si lo, nun ah tette a lang. Zeicaah thlarau nih a pekmi cu dawtnak, lawmhnak, hnangamnak, daihnak, ṭhatnak, zumhawktlak sinak, toidornak, mah le mah tei khawhnak pawl hi cu nunzia cu Thiang Thlarau thawngin hika nun ah a lang te lai. Cucaah Pathian Thlarau hmunhma kan pe le pe lo, Khrih hnu ah lungput a hmaanmi he kan zulh le zulh lo cu na nun in bia chim ko. Tuzan ah keimah nih kan in thlenpiak kho lo ka u le ka nau hna. Duh hmanh sehlaw cu ṭhawnnak ka nei lo. Na nun an thlenpiak khotu Jesuh lawnglawng a si. Na taksa nun hlun in an khamh khotu Jesuh lawnglawng a si. Cu Jesuh cu a liamciami caan ah kanmah siarem ning le kanmah duh ning in kan rak zulh sual a si ahcun tuzan in thawk in Bawipa duh ning in Khrih hnung zul ṭhan hna usih. Vawlei thluachuah co duh men ah si ti hna hlah seh. Mah mithmai ṭhatnak men caah mah min ṭhatnak ca men ah si hlah seh. Lawki mi nih an kawl bantuk men i phorhlawtnak ca an hmangmi thil ṭha ngeihnak men ca si hlah seh. Khrih sunparnak ca ba kan zul hna lai. Thlarau ca le zungzal a mun dingmi thlarau ca ruahchan in kan zulh ahcun na lungput a hmaan i naa ruahchanmi a dik ahcun Pathian leikap in a biakam a tlolh bal lai lo. An pek hrimhrim lai i khuaruahhar bakin na nun cu a thlarau ṭhawnnak in an in thlenpiak lai. Tuzan ah cu Thiang Thlarau ṭhawnnak cu ṭam halnak in Bawipa sinah hal ve hna usih. Bawipa, Pentecost ni na toimi thlarau ka nun zongah ka toipiak ṭhan. Peter nun hmangtu ka Bawipa, ka nun zong ka thlenpiak ṭhan. A ralchia tukmi Peter kha nangmah cai tati ṭha na hmang bantukin kei zong ka thlenpiak ṭhan. Zumhnak le cohlannak in a takin thinlung innka a ongmi paohpaoh Bawipa nih cun pek cia in pek ning in timcia te a hngah ko. Zeiruangah kan chuah hlanpi sin a kan daw i a kan khamhtu Pathian nih hi bantuk nun rawkral dingin a kan sianmi si lo. Nun ṭha chinchin dingin Thiang Thlarau bawmtu ka rong thlah lai tiah Jesuh nih chim cia cu. Kanmah minung lei kap in innka kan on lo caah le minung nih hin kan lungput kan ruahchanmi a dik lo ruangah Judas Iskariot bantuk kan rak si sual ruangah cucu na fiang cang si ahcun tuzan in thawk in Thiang Thlarau nih na nunnak zaza hmunhma a lak khawh nakhnga Peter bantukin zumtu hmasa pawl bantukin thlarau khah nun cunglei raimi thlarau fimnak in na khah chinchin khawh nakhnga hmunhma pe ve cang hna usih. Thlarau ṭhawnnak ka herh bak ko. Thlarau bawmhnak ka herh bak ko. Ai fiangmi paohpaoh van dir ta usih law pum up in thlacam ṭinak kan nei ṭhan lai. Worship team pawl hmai ah van kan kai piak ṭha te u law. A hmasa bik in sual ngaihchih thlacamnak ngei ṭi u sih. Zolaw Indiana hin Laimi hi thong 30 ring lo thong 40 deng mang kan si kho men. Nain bu kip nan hei zoh ah hin Khrihfabu i a rak phami member hi 50% an si bal lai lo nanmah le bu cio zoh. Thong thum ngeimi nih thong khat zanga an chuah bal lo. Thong hnih ngeimi nih thong khat chuah bal lo. Thong khat ngeimi nih zanga man chuak bal lo hi a tlaumi kan tam tuk cang. Khrihfabu chung cio zong ah hin thlarau ṭhawnnak rianṭuannak teh ding hmuh ding hi tetti a tlawm tuk cang hi. Cucu zei ruangah kan rak kawlmi le kan lungput a rak hmaan lo caah na van fian cang ahcun Bawipa keimah hrimhrim ka palh ve. Ka siarem ning tein na hnu kan zulh sual i kaa ruahchanmi zong a dik lo. Judah Iskariot bantuk ngaingai na si lo hmanh ah nan sining cio nan theih ko lai i cu na palhnak cu i ngaihchih law na sualnak i ngaihchih law a za cang hi bantuk daithlam riangmang mah siarem nengmang kal cu ka duh ve ti lo. Biatak tein tuzan in thawk in ka kal ve cang lai. Ka sualnak na hmaika phuang riangmang in sual ngaihchihnak in na sinah ka rak kir ko. Bawipa thluachuah ka pek lam ka hruai ko tiin sual phuan ngaihchih thlacamnak kan nei ṭi lai. Cuticun a dih in thangṭhatnak hla kan sak ṭi ṭhan te lai. Kan dihlak te van lei ah sunpar peknak ah thangṭhatnak hallelujah voi thum kan au ṭi lai i sual phuan thlacamnak ngei ṭi usih. Hallelujah. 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 Bawipa, kan pal i kan rak sual ko. Indiana kan community Laimi chungah hi thlarau lei ah Bawipa a tluk cangmi kan tam tuk. Thlarau lei ah Bawipa ka Pathian nu a zengmi kan tam tuk. Jesuh nungzul ciocio Judas Iscariot nih a lungput a hmaan lo caah ai tinhmi a hmaan lo caah hin maw Bawipa ka Pathian cucaah hin Satan nih fawi tuk in a tei i Satan nih fawi tuk in a tukforh khawhnak a si kannih zong kan duhmi kan i ruahchanmi kan kawlmi a dik lo ahcun Bawipa kan nunnak ah hin kan sining le kan comi zong a dik lai lo zia tu zan ah na kan theihter ṭhan cang kan i lawm. Bawipa social media tu rumro ah kan zulh sualmi mah taksa duhnak nu lawng te zulh sualmi Bawipa mah siarem ning te kan biak i Bawipa kan biak ning kan lungput a hmaan lo caah cucaah hin maw ka Bawipa ka Pathian nu tuzan caan ah hin Bawipa thar in na kan kawhauhnak na aw nem te na kan theihter ṭhan caah Bawipa kai lawm Bawipa ka Pathian nu na fale nih sual ngaihchihnak in na hmaika an ra i na Thiang Thlarau ṭhawnnak Bawipa kan herh tuk tiin Bawipa Amen Amen Hallelujah fian bu tein Bawipa na hmaika rami kan sirter chin ko Amen Maw Thiang Thlarau rung ṭum ṭhan ko law kan sinah a thar in phuang ṭhan ko kan lakah a thar in cawlcang ṭhan law lungput a zawmi vialte ruahchannak a dongmi vialte hna le Aw Bawipa ka Pathian u a tak i Bawipa nangmah lei a kal kho ti lo mi a zawmi vialte kan damter law lam kan hruai ko sawh tiah Bawipa thla ka ci ka pa kai lo ka Pathian u ka lo Amen Aw Thiang Thlarau na cungah kai lo Oh, na fale nih kan in herh Thiang Thlarau na fale nih kan in herh Thiang Thlarau pumpak cu nu nih kan in herh innchungkhar kim nih kan in herh Thiang Thlarau Khrihfabu kim nih kan in herh Thiang Thlarau sual ngaihchin na hmaika i rami na fale vialte nunnak thar in hmunhma la ṭhan Amen Hallelujah Amen Thiang Thlarau nih ṭum sang Amen. Ya ya Thiang Thlarau. Amen. Bawipa. Hallelujah. Bawipa. Pumpak pakhat cio nu nih kan in herh. Thiang Thlarau rung ṭum ṭhan law, nangmah kan in hman lio caan ah. Thiang Thlarau rung ṭum hram law, Thiang Thlarau rung ṭum ṭhan law. Unau hna, thlacam ṭi ṭhan usih. Jesuh lo i cun pakpalawng men kan si lai. Thlarau ṭhawnnak bawmhnak um lo ahcun duh len man selaw Pathian lei kan kal han khawh lai lo. Cucaah thla kan cam ṭi ṭhan lai. Bawipa, thlarau hmunhma kan pe lonak, kan palhnak vialte kan ngaithiam ṭhan. Thiang Thlarau kan nunnak nih kan in herh. Thiang Thlarau kan innchungkhar nih kan in herh. Thiang Thlarau kan Khrihfabu cio nih kan in herh. Thiang Thlarau kan lakah zalong te rian ṭuan ṭhan law kan nunnak kan sining vialte kan thlenpiak ṭhan law damnak tling kan pe ṭhan ko tiah Thlarau ṭhawn rian ṭuannak a takin pumpak pakhat cio kan teh khawh nakhnga thlacam ṭi ṭhan hna usih. Thlacam ṭi ṭhan usih. Hallelujah, amen. Thiang Thlarau, nangmah lawnglawng hi nun thlentu na si. Thiang Thlarau, nangmah lawnglawng hi Bawipa damnak petu a si. Thiang Thlarau, nangmah lawnglawng hi kan innchungkhar cio ah, kan Khrihfabu cio ah, Bawipa ka Pathian, nangmah ṭhawnnak a tel lo ahcun Bawipa, pakpalawng men a si e. Maw Thiang Thlarau, hmunhma kan pe lonak kan sualnak vialte kan ngaithiam. Maw Thiang Thlarau naw kan pe lonak kan palhnak vialte kan ngaithiam. Maw Thiang Thlarau, kan in bochan lonak vialte kan ngaithiam law. Thiang Thlarau, na ngai kan chiatternak vialte kan ngaithiam ko. Thiang Thlarau, nangmah kan in he. Thiang Thlarau, na ṭhawnnak in lam kan hruai ṭhan ko. Minung thong nga thlengtu Thiang Thlarau, ka nunnak ka thlenpiak ṭha. CBC chungtel vialte thlenpiak ṭhan. Indiana Laimi vialte thlenpiak ṭhan. Maw Thiang Thlarau, nangmah lawnglawng hi na si. Oh, hallelujah, Thiang Thlarau, nangmah lawnglawng hi a kan thlenpiak khotu na si. Nangmah kan in herh ko. Amen, hallelujah, amen, amen. Oh, hallelujah, amen. Bawipa na cungah kai lawm. Amen, nangmah thawng lawng lawng hin na si. Bawipa nangmah na si. Oh, tuzan ah thar in kan sining na kan hngalhter ṭhan. Bawipa, zei bantuk ruahchannak in na hnu ah zulh ding a si zia na kan hngalhter ṭhan caah kai lawm. Ka Bawipa, ka Pathian tuzan caan i na kan pekmi na bia cungah kai lawm. Thiang Thlarau kan thinlung cio rian in ṭuanmi cungah kai lawm. Hallelujah, amen. Na fanu le na fapa le sining vialte Bawipa na thlenpiak cuahmah mi cungah kai lawm. Bawipa khattelei kan nau le vialte hna zong nangmah na thlenpiak cuahmah mi cungah Bawipa kai lawm. Amen. Ka Bawipa nangmah na si. Amen. Hallelujah. Thiang Thlarau na ngai kan chiatternak vialte zong kan ngaithiam law hmunhma kan in pe lonak vialte kan ngaithiam. Ka miphun hawi hna nih zei an rel lomi vialte kan ngaithiam. Thiang Thlarau pumpak nun cio le innchungkhar kip le Khrihfabu kip nih hmunhma pek zia thiam in cohlan khawhmi nun nangmah lo in thlarau ṭhawnnak lo in cu kan tei kho lai lo. Hi kan ral hi cu mitmuh kho lo ral hi thlarau ṭhawnnak thawng lawnglawng in kan tei kho ko lai ti fiannak he nangmah tu hmunhma a pekmi sitir ko. Bawipa na cungah kai law nangmah lawnglawng in na kan thlentu a si. Nangmah lawnglawng kan kham khotu na si. Nangmah lawnglawng kan damnak si. Kan thluachuah cu ka Bawi Jesuh nangmah na si. Bawipa zeitluk in nu lei ah chittak hmanh selaw dawtnak in nihin tiang na kan kawl ṭhan can na min thangṭhat um ko seh. Pumpak pakhat cio kan nun ah lungdong lo i caan ṭha na kan pek i vel na kan ngeih ri can na min thangṭhat um ko seh. Bawipa kai lawm. Na fale vialte nih nangmah lei ah a thar in kar hlan dingin sual ngaihchihnak le sehchihnak he lungthin biachahnak an tuah i timhlamnak an ngeihmi cungah thluachuahnak run pek law hi nu hmailei an nun can cu mah siarem ning le mah duh ning in le lawki mi hna bantukin vawlei lei taksa lei lawng ruahchan in na nung zulh si ti loin thlarau lei ruahchannak he zungzal ca ruahchannak he Khrih nu a zulmi zultu ṭha kan thlenpiak dih cang ko. Peter le Johan hmangin na sunparnak na langhter bantukin tuzan i thawngṭha a ngaimi vialte na fale hmangin Bawipa an nunnak cio, an innchungkhar cio, an cingla ruachan le an Khrihfabu cio ah na sunparnak langhter. Ka bia cu a lakin ka sinah a kir lai lo. Ka thlah hnawhchanmi ka tlinter lai tiin na biakamnak cungah kai lawm. Tuzan ah na fale vialte nun ah na tlinter cang caah kai lawm. A dong lomi Pa Pathian i dawtnak, Jesuh Khrih i veng i zaangfahnak le Thiang Thlarau lamhruai cawnpiak hawikomhnak cu atu in zungzal tiang nan dihlak cungah hmun camcin ko seh. Amen. Bawipa nih daihnak in lam in hruai cio hna seh. Ka lawm. Ka van ṭum ta lai. Sorry.